So, good morning, everybody, and let us begin today's session. আৰু কালি আমি RTI and efficiency কথা কৈছিলো RTI and efficiency ইস্যুটো কি আছিল মানে আমি কেনেকৈ ট্যাকল কৰিম RTI আৰু efficiency যদি ওপৰত কোৱেশ্চন আহে কেনেকৈ কৰিম কোনে ক'ব Does it affect efficiency এই তিনটা এংগলত কোৱেশ্চন আহিব পাৰে RTI and efficiency RTI and privacy RTI and political parties তো efficiency কথাটো আমি কি বুলি ক'ম Efficiency is mean বুলি কৈছিলে স্যার মই কি কৈছিলো efficiency is means আৰু Yes, আমি sir. এটো কথা কৈছিলো যে it's about being effective আমি তিনটা বস্তু কৈছিলো ন ভ্যালুজ ইকোনমি effectiveness আৰু efficiency আমি কৈছিলো যে মিনিমাম আউটপুটত ম্যাক্সিমাম মিনিমাম ইনপুটত ম্যাক্সিমাম আউটপুট হ'ব লাগে হেতু হৈছে efficiency effectiveness মানে আউটকাম ওৰিয়েন্টেশন আৰু ইকোনমি মানে হৈছে আমি ওয়েস্টেজ কৰিব নালাগে ৰিসোর্সেস তো ইয়াতে যেতিয়া আমি এফিসিয়েন্সি কথাটো কৈছো তাৰ মানে আমি হয়তো আমাৰ যেটো মানে এফৰ্টটো বেছি লাগিব আরটিআই আহা মানে ধৰক এটো মানুহে এক্সকিউজ দিয়ে যে মানে এতিয়া মই ইনফৰমেশনও ৰাখিব লাগিল ভালকে মই কামটোত ক'ত ফোকাস কৰিম কিন্তু কথাটো হেতু নহয় কথাটো এটো কাৰণে নহয় বিকজ ট্ৰান্সপাৰেন্সি এন্ড ট্ৰুথ are the foundation of governance যেতিয়া এই দুটা বস্তু থাকিব আমি বেলেগকে এফৰ্ট দিব নালাগে নহয় আরটিআই কাৰণে যেতিয়া ট্ৰান্সপাৰেন্সি এন্ড ট্ৰুথ থাকিব তেতিয়া অটোমেটিক্যালি এফিসিয়েন্সি হ'ব and the scope of wrongdoing gets negated no doubt এটো কথাটো আপোনালোকে এনেকৈ স্টাৰ্ট কৰিব পাৰে এফিসিয়েন্সি কথাটো যে প্ৰথম কথা আরটিআই কথা ক'লে তাৰ পিছত why there is a question mark on efficiency এটো কথা ক'লে তেতিয়াতো আপুনি এইবিলাক কথা আহিলে ন যে মোদীয়ে এইবিলাক কৈছে বা প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এইবিলাক কৈছে তাৰ পিছত আপোনালোকে মানে appreciate the role that RTI or transparency plays and আমি এটো দেখাব লাগে যে দুইটা mutually exclusive নহয় mutually exclusive মানে কি when we say something is mutually exclusive তাৰ অৰ্থটো কি হয় what is the meaning of mutual exclusivity কোনে হ'ব anybody কিবা এটা যেতিয়া আমি মিউচুয়ালি এক্সক্লুসিভ বুলি কম অলবে কি হয় তাৰ মানে অৰ্থটো অসক পাৰিব লাগে তো এটো মান সিম্পল ইংলিশ ভেৰিয়েট মিউচুয়ালি এক্সক্লুসিভ মানে কি Sir, দুটা অবজেক্টৰ মাজত two objects having some relation. না মিউচুয়ালি এক্সক্লুসিভ মানে এটা হলে আনটো নহয় Oh, hi sir. Obviously. Mutually exclusive মানে if RTI exists then efficiency cannot exist efficiency থাকিলে RTI থাকিব নোৱাৰে এনেকুৱা কথা নহয় মানে আমি এটো দেখাব লাগে যে এটো মিউচুয়ালি এক্সক্লুসিভ নহয় মানে জিৰো সাম গেম নহয় মানে RTI আৰু এফিসিয়েন্সিৰ মাজত যে এটা হলে এটো নহব এটো কা নহয় আমি দেখাব লাগে যে ইট ইজ এ মিউচুয়ালি ইনক্লুসিভ থিং এক্সক্লুসিভ নহয় মানে এইবিলাক মানে এনেকৈ আমি লজিক্যালি জাস্টিফাই কৰিব লাগিব কথাটো এফিসিয়েন্সি লগতটো কালি আমি ডিসকাস কৰিছো এইখিনি কথাই ক'ব লাগিব speed and efficiency is important but মানে speedy implementation to দৰকাৰী but we also need to accept that there is a culture of secrecy hey বস্তুটো dismantle কৰিব লাগে আৰু why মানে truth and transparency যে foundation হয় governance ৰ এই বস্তুটো দেখাব লাগে তেতিয়া আমি কম যে RTI and efficiency is mutually এনেকুৱা টাইপ বস্তু আপোনালোকে ধৰক বেলেগতো পাব এইবিলাক এই যে মানে হেৰিয়ৰ ক্ষেত্ৰত কি আমি পঢ়িছিলো ইন্টিগ্ৰিটি আৰু এফিসিয়েন্সি এটো কথাটো আমি এনেকুৱা টাইপ পাব পাৰে যে টু মাচ এডহেৰেন্স টু ৰুল কেতিয়াবা স্লো ডাউন কৰে নেকি প্ৰসেসটো
তো এইবিলাকতো আপোনালোকে এটা মানে ট্ৰান্সপাৰেণ্ট এপ্ৰ'চ ৰাখিব বস্তুবিলাকক লৈ আৰু এনেকুৱাকে দেখাব যে ৰুল অবভিয়াছলি আমি ৰুলবিলাক ৰেচনেলাইজ কৰিব লাগে লছ উড বি ৰেচনেলাইজ কমপ্লেক্সিটি কমাব লাগে যাতে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনত ইজি হয় সেইবিলাকৰ কাৰণে এইটো কুৱেশ্যন আহিছে চাওক যেতিয়া এটা ডিবেটেবল বস্তু দিয়ে ন প্ৰথমতে ডিবেটটোত আপোনালোকে এইটো চাব যে কিয় কুৱেশ্যন মাৰ্ক আহিছে এতিয়া বহুতেতো এই বুলিও কয় যে কৰাপশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত যে কৰাপশ্যন গ্ৰিচেছ দ্য হুইলছ অফ দ্য ইকনমি এনেকুৱা শব্দ চেণ্টেন্স এটা শুনিছে নাই কৰাপশ্যন গ্ৰিচেছ দ্য হুইলছ অফ দ্য ইকনমি শুনিছো স্যাৰ এতিয়া এই ষ্টেটমেন্টটো যদি আপোনাৰ পৰীক্ষাত আহে কমেন্ট বুলি তেতিয়া আপুনি বস্তুটো এইটো প্ৰথমতে এপ্ৰিচিয়েট কৰিব লাগিব যে সেই বস্তুটো কিয় আহিছে যে ইট ইজ অবজাৰ্ভ ডেট বহুত ক্ষেত্ৰত য'ত ধৰক আপুনি এতিয়া কোনোবা এটা পাব্লিক চাৰ্ভিচ ল'বলৈ গৈ আছে তেনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত বিকজ দ্য প্ৰচেছ ইজ কাম্বাৰছাম বিকজ দ্য লজ আৰ কমপ্লেক্স চ' টু গেট away or to avoid the complexities and hassles you know there is the practice of giving bribe and that মানে এই কনটেক্সট এটো বস্তু আহিছে বাট আমি যদি মানে লাৰ্জাৰ কনটেক্সট চাওঁ অবভিয়াছলি ইট ইজ হাৰ্মফুল ফৰ দ্য ইকনমি আমি গোটেইখিনি বস্তু পঢ়িম কৰাপশ্যনৰ ইকনমিৰ লগত লিংকটো কেনেকুৱা কিন্তু মানে মই এটা আপোনাক জেনেৰেল ট্ৰেণ্ড এটা শিকাই আছো যে যদি কুৱেশ্যনছ বিলাক মানে আমাৰ ছচাইটেল ফ্ল কিছুমানৰ ওপৰত আহে তেতিয়াহ'লে ডাইৰেক্টলি আপুনি এনেকে নক'ব যে নাই এইটো বেয়া কথা এইটো হ'ব লাগে হা এতিয়া ডাউৰিৰ ওপৰত আপোনাক কমেণ্ট দিবলৈ আহিলে ডাউৰি ইজ এ মানে ইউ ন ইট ইজ এ অবভিয়াছলি এ ইলিগেল প্ৰেক্টিচ বাট ডাউৰি এইটো অলৰেডি দেয়াৰ ইজ এ প্ৰেক্টিচ ত' হোৱাট আৰ দ্য weaknesses in society that is promoting it বা কিছুমান লিমিটেশন আছে সোশিয়াল স্ট্ৰাকচাৰৰ যেটো কাৰণে ডাউৰিৰ নিচিনা সিস্টেম এটা চলি আহিছে হা সো সেইখিনি প্ৰথমতে আইডেন্টিফাই কৰিব লাগিব আপুনি মানে there is a saying কি যেতিয়া আপুনি জকনা এটা উঘলে ন প্ৰথমতে জকনাটো কিয় দিছিল হেতু মনত পেলাব লাগিব সো সেই বস্তুটো আপোনালোকে এনসাৰটো হেতু এপ্ৰিচিয়েট হ'ব লাগিব তাৰ পিছত আপুনি এড্ৰেছ কৰক মানে ডায়াগনোসিসটো প্ৰপাৰ হ'ব লাগিব বস্তুটো নহলেতো it is very easy to say কি no women empowerment হ'ব লাগে ছোৱালী should not be treated as an object ডাউৰি হ'ব নালাগে হা এটো crime against women হয় কিবা কিবি but without appreciating the social background of that মানে issue that why do we have that so that obviously the woman as an object or woman as a you can say as an asset etu এই বস্তুটো কিয় আহিছে ইট ইজ ফ্লোয়িং ফ্ৰম দ্য ফিউডালিষ্টিক মাইণ্ডছেট অফ সোসাইটি য'ত নেকি মানে ফিউডাল সোসাইটি য'ত ফিজিক্যাল পাৱাৰ বা মাসল পাৱাৰ ওয়াজ দ্য ডমিনেন্ট ড্ৰাইভাৰ অফ দ্য ইকনমি সেনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত ওমেন উইল অলৱেজ বি এট এ ডিসএডভান্টেজিয়াছ পজিশন সো দ্য টেন্ডেন্সি হ্যাড বিন দ্যাট since women cannot actively participate in the economy in equal terms so there is the tendency to relegate the position of women to a position of merely an asset of the man. So this created an objectification of women. But as society changed, as feudalistic tendencies changed, as technology changed, it has brought women to equal footing. Now women can equally participate in the economy, equally participate in other all activities of life. So it necessitates that women's position should be seen differently from how it was earlier. মই জাস্টিফাই কৰা নাই মই বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিছো যে আগৰ কি কনটেক্সটৰ কাৰণে ওমেনৰ অবজেক্টিফিকেশন হৈছিল আর ইউ গেটিং দ্য পইণ্ট আমাৰ এনসাৰত সেই বস্তুটো ওলালে নহয় মানে বিৰাট ভাল ইম্পেক্ট ক্ৰিয়েট কৰে ইটস এবাউট মাইণ্ডছেট মানে আমি কথা কওঁতে সেই বস্তুবিলাক সেনেকুৱা টাইপ হ'ব লাগে এতিয়া মানে বস্তুবিলাকৰ এটা প্ৰসংগটো এপ্ৰিচিয়েট নকৰাকে ইউ কেনট জাষ্ট নালিফাই সাম আইডিয়া even if it might be the most atrocious idea. But that may not be a justification for it, but you have to understand the historical context. As Hitler, obviously fascism, what he did was wrong. But you have to appreciate the chaos that was created by the Treaty of Versailles. Treaty of Versailles, Treaty of Versailles, it was supposed to be a peace treaty post World War I. But it sowed the seeds of World War II. So, hetu context of Hitler ahisil, the anomaly or anarchy created by Treaty of Versailles. A approach to bahut dorkari hoy answer of essay any form of expression.
Just hold on. তুমি ইটোত নেচা এতিয়া RTI and privacy কথাটো চাওঁ RTI and privacy so actually কি হয় RTI law was amended when privacy became a fundamental right আৰু আমাৰ যোৱা বছৰ যেতিয়া ডাটা ডিজিটেল পাৰ্সোনেল ডাটা প্ৰটেকশ্যন ল এনেক্ট হৈছিল ন বিল এইটো ডাটা প্ৰটেকশ্যন ল যেতিয়া পাছ হৈছিলে তেতিয়া মানে it challenged the status of RTI because according to that law you are not supposed to disclose personal information but RTI under যিকোনো information যেতিয়া আমি seek কৰো an element of personal information is always involved. Say for example আপুনি ৰেচনৰ দোকানত গৈছে আৰু আপোনাৰ এন্টাইটেল যেটো পাব লগা হেৰি থাকে ফুড গ্ৰেইন হেৰি থাকে সেইটো নাপাব পাৰে তো হেনেকুৱা যদি আপুনি খুজে যে ration shopক খুজে যে okay disclose the number of beneficiaries that you have given the benefit to so that can be assumed to be a private information মানুহৰ personal information দিব so although RTI এখনত এটা provision আছে যে যদি overriding public interest থাকে then you can disclose the information but still it is clearly stated that information for মানে personal information should not be disclosed and privacy to hetu kotha ahe privacy is all about মানে how personal information is sacrosanct and you should protect it so এই বস্তুটোৱে মানে the issue of personal information এই বস্তুটো মানে একদম হেৰি কৰিছে মানে চ্যালেঞ্জ কৰিছে সো এতিয়া RTI মানে there is a default position with respect to RTI default position to etu যে all information should be made available to citizens when requested barring a few exceptions কিছুমান exceptions বাদ দি পেলাই like say national security হৈ গল বা একদম utmost private information হৈ গল so the mandate of RTI is that you disclose everything but whereas you compare it with the data protection law then it will clash so you can say ki the fact that RTI through the ami government accountable korisu government আমি against আমি corruptionৰ হেৰি ফাইট কৰিছো এটু ক্ষেত্ৰত মানে এটু আমি এপ্ৰিচিয়েট কৰা দৰকাৰী যে in that utility of RTI there is definitely a personal element involved or personal information orientation থাকিবই আরে আপোনালোকে শুনিছে না এইবিলাক যে কলেজ বিলাকত যেতিয়া ৰিজাৰ্ভ ক্যাটাগৰীৰ সিটস বিলাক ফিল আপ হয় তেতিয়া কিছুমান কাইন্ড অফ এনেকুৱা আমি পেপাৰত পাওঁ যে কোনোবা কোৱালিফাইড আছিল বাট তেওঁ নাপালে তো তেওঁ যদি কলেজত ইনফৰমেশনটো বিচাৰে যে কোনে কোনে পাইছে চাওঁ তো সেইটো বহুত জায়গাত নিদিয়ে এই বুলি যে দিস ইজ এ পার্সোনাল ইনফরমেশন সো এনেকুৱা মানে হেতু এইবিলাক বস্তুৱে মানে বহুত ইনফরমেশন কমিশনাৰত বহুত পেন্ডিং এনেকুৱা আছে সো চাও এই বস্তুটোৱে এম্পাৱাৰ কৰিছে ডেফিনেটলি এনেকুৱা প্ৰেক্টিসেস বিলাক চেকও কৰিছে আৰু at the same time it is also creating certain discretionary anomalies so that is why the question of RTI and privacy comes into picture okay ami jetia privacy কথাটো আহে যে privacy is a fundamental right putteso ami kesot koise but at the same time overriding public interest should be given precedence over privacy so hetu khetrot RTI if it is
for public interest, then even personal information should also be disclosed. So এই বস্তুটো যে public interest হয় নে নহয় এটো proof কৰাটো বিৰাট এটা মানে ডাঙৰ কথা হৈ যায় আৰু in fact the proof of that lies with the person, lies with the applicant. আপুনি proof কৰিব লাগিব যে এটো public information বা important necessary information that should be public. সেইটো কাৰণে বহুতত আপোনাৰ মানে একদম অদ্ভুত অদ্ভুত গ্ৰাউণ্ডত মানে হেৰি কৰে RTI এইবিলাক ডিনাই কৰে। ইনফেক্ট এটা আপোনালোকে এইটো ক্ষেত্ৰত ইউ নিড টু কিপ এ মানে এটা ৰেকমেণ্ডেশ্যন মনত ৰাখিব লাগে। জাষ্টিচ AP শ্বাহ কমিটি এটা গঠন হৈছিলে, জাষ্টিচ AP শ্বাহ কমিটি 2012-ত। This committee recommended that মানে this was a committee on privacy law. তেতিয়ালে privacy law হোৱা নাছিল ন। So this committee recommended that disclosures under the RTI Act should not constitute an infringement of privacy. So ইয়াত ক্লিয়াৰলি কৈছিল যে এইটো RTI এক্টৰ আন্ডাৰত আহিলে প্ৰাইভেচি কথাটো থাকিব নালাগে। সো এইটো আপোনালোকৰ জাষ্টিফিকেশ্যন হ'ব পাৰে যে হোৱাই মানে RTI যিটো বস্তু প্ৰমোট কৰে বা যদি পাব্লিক ইণ্টাৰেষ্টত হয় অবভিয়াছলি এইটো পাব্লিক ইণ্টাৰেষ্টত হ'ব লাগিব। আৰু বহুত ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাওঁ তাত আপোনালোকে এইবিলাকৰ এক্সাম্পল দিব পাৰে যে beneficiary is not getting their due benefits after using RTI they have been able to get the benefits, be it in say college admissions, be it in allocation of rations, এইবিলাক ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাওঁ। But now there is serious concerns that এতিয়াতো মানে there is a tendency মানে of successive government to dilute the RTI. People's ability to access data is getting really diluted in many ways. মানে এটা বা ইটো দেখাই পেলাই দেখুন প্ৰাইভেচিৰ নামত যদি মানে বস্তুটো হেৰি কৰি দিয়ে তেতিয়াহ'লেতো বহুত বস্তু লুকুৱাই ৰাখিব পাৰিব। পাৰ্চনেল ইনফৰমেশ্যনটো লুকুৱাব বা এইটো ডিছক্ল'জ কৰিব নালাগে যদি তাৰ কোনো পাব্লিক এক্টিভিটিৰ লগত কানেকশ্যন নাথাকে। বাট এইটোতো পচিবল নহয় ন। এনি পাব্লিক অফিচিয়েলৰ এনি এক্টিভিটি উইল হেভ এ পাব্লিক এক্টিভিটি কানেকশ্যন। তেওঁ যিকোনো ডিচিশ্যন লৈছে যিকোনো কাম কৰিছে এইটোতো একো পাৰ্চনেল হৈ নাথাকে ন। আজি কোনোবাই চাপ'জ ইনফেক্ট এইটো হৈছে এনেকুৱা যে ফেক চাৰ্টিফিকেট লৈ পেলাই ফেক ডিগ্ৰী লৈ পেলাই ডক্টৰছ ফেক ডিগ্ৰী শুনিছে ন এনেকুৱা ইনষ্টেন্স যে ডক্টৰছ উইথ ফেক ডিগ্ৰীজ প্ৰেক্টিচ কৰি আছে। এইবিলাক RTIত ৰিভিল হয় আৰু তেনেকুৱাত গৈছেও, কিন্তু এতিয়া এগেইন ডেট কেন বি লাইক কুৱেশ্যন কি আৰে এইটোতো পাৰ্চনেল ইনফৰমেশ্যন হয় ডিগ্ৰী চিগ্ৰী এইবিলাক কিয় দিম এনেকুৱা টাইপো হ'ব পাৰে। চ' if there is a blanket ban on personal information, then that is, you can say, you can relate any information of a person to being personal. So that is the issue. There is fine as no data protection or the violation on there is a fine. So that will be a limitation on activities of anybody willing to venture for information if it violates privacy.
So এতিয়া আপোনালোকে জাস্টিফাই কৰিব লাগিব যদি ল'বলৈ যায় যে yes it is a matter of public interest and if you don't disclose that information that it will do a harm to the, or you can say it has larger harms on the society if you don't disclose it. So it's a burden of proof now lies on the applicant. So that way you are diluting the RTA. এতিয়া আপোনাৰ মই কালি কৈছিলো যে আমাৰ যি অফিচিয়েল চিক্ৰেটছ এক্ট আছে বা এই নেশ্যনেল চিকিউৰিটিৰ কাৰণে বাকী ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰতো নালাগে। এতিয়া কি হয় অফিচিয়েল চিক্ৰেট এক্টৰ বহুত বস্তু অভাৰ ৰাইডিং প্ৰভিজন আছে RTI ৰ ওপৰত। এতিয়া আপোনালোকে যদি মনত পৰে ৰাফাল প্লেন এখনতো ইণ্ডিয়া কিনিছে গম পায় ন, ৰাফাল যিখন হেৰি এয়াৰক্ৰাফ্ট 5th জেনেৰেশ্যন। চ' ৰাফাল সময়ত যেতিয়া ৰাফালৰ প্ৰকিউৰমেণ্ট লৈ পেলাই কিছুমান আৰ্টিকলছ ওলাইছিল দা হিন্দুত এন ৰামে লিখিছিলে। চ' তাতে কি হৈছিলে যে এই বস্তু এই আৰ্টিকলছ কেইটা তেতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট ট্ৰাইড টু ইনভোক দ্য অফিচিয়েল চিক্ৰেট এক্ট and issued notice to Enram. You are violating national security by publishing this information or but Supreme Court pisot kintu hetu bostu kole je nai thike ase because agote government hetu disclose kora nai je hekhini bostu national security. So moi etu kane koisu be ei bostu to interpretation is very subjective and there is a gray area in interpretation. So porikhat apolokor kane eneke use koribo pare eta bostu to je RTI, if you want to empower RTI to its fullest, then you need to take care of the gray areas in privacy law gray area khini kotha koisu moi je personal information, how can you segregate personal information which has a public life implication. Second, official secret act and national security. So a bostu clearly government of the day should clarify ki okay ekita bostu national security kotha ekhini disclose koribo nare, otherwise kiba ta information seek korar pisot hetu koile nohobo. So enekwa issues bilak thake with respect to official secret act, with respect to privacy, which you can say makes RTI less potent as a tool of transparency. But still we can say that RTI even though with all these challenges there is an index. So RTI to almost all the countries, most advanced or most countries have RTI. India implementation is ranked quite highly. The fact that it is one of the most effective countries where RTI is applied, effective application hoyase. So etu khetrot we should feel like it is Supreme Court or khetrot majote hoyasil je ki Supreme Court RTI under nai. So it was revealed that Supreme Court's office or Chief Justice or office is under RTI. So jodi kiba information lage you can take. So the bottom line is that it's not whether RTI is applied and information is given. Hetu important kotha noy. Important kotha to ki ami je already koisilo study koisilo ki boli ethics in governance kotha koisilo no. So ethics in governance kotha ami jetia kou je we need to ensure that all the stakeholders behave responsibly. So hetu ketia hobo pare jetia all stakeholders have a moral responsibility to be transparent, to be accountable. So that is state to ahibo, other players to ahibo, because ultimate thing apnaloke etu conclusion ot etu bostu dibo lage je truth is the foundation of governance. So when say RTI is denied, you hide truth. So your foundation of governance is kind of affected. So if the bottom line is that truth should not suffer. So etia sao amar ei covid or samoyte government or information bisari bahut RTI application hoise actual death kiman kintu government didn't come up with transparent figures. So legitimacy crisis hol, eta trust deficit hol, you can see in election results hetur impact thakibo pare. Manue ultimately public is not full na, people will apply their wisdom to check whether it is everything is going right or wrong.
সো এটোৱে যেতিয়া আমি এটা ডিগ্ৰী অফ অপেকনেছ ক্ৰিয়েট কৰো, আমি যেতিয়া বস্তুবিলাক অপেক হিচাপে ৰাখো, হা, ব্লাৰি হিচাপে ৰাখো, দেন ইট একচুৱেলি impacts your legitimacy as a government. ট্ৰাষ্ট ডেফিচিট হৈ যায় ন, বিশ্বাসযোগ্যতাটো কমি যায়। আৰু যেতিয়া ট্ৰুথ এণ্ড ট্ৰান্সপাৰেন্সি থাকিব, তেতিয়া আমাৰ মানে ইট উইল ক্ৰিয়েট মোৰ ট্ৰাষ্ট ইন দ্য ইনষ্টিটিউচনছ। চ' ইটছ এবাউট আমাৰ যিবিলাক মানে আল্টিমেটলি ইটছ এবাউট ভেলিউজ। এথিক্সত চব বস্তু ভেলুৰ লগতে আমি ৰিলেট কৰিব। যেতিয়া RTI ভালকে এপ্লাই নহ'ব, তেতিয়া ইট উইল ইম্পেক্ট ethics in governance, it will impact the foundation of governance, it will impact, or it will create legitimacy crisis, it will create trust deficit. So it is a necessary, you can say it is not a right that the citizens have, it is an obligation of the part of the government actually to be transparent, because otherwise you cannot rule. It is a necessary condition for governance. আপুনি শাসন কৰাৰ কাৰণে এইটো necessary হয়। আজি মই আপোনালোকক যে পঢ়ি আছো আমি, if I am not transparent about the process, then eventually it will create trust deficit. Trust deficit create কৰিলে I cannot sustain my pedagogy or whatever I am trying to. So legitimacy, trust, এইবিলাক বস্তু বহুত important বস্তু। মানে you should be beyond suspicion. ভুল হ'ব পাৰে, there can be, মানে people can in fact dislike you and avoid you, but that doesn't mean you will hide information. Hiding information তো গণ্ডগোলটো হ'বই। So information reveal কৰিলেও যদি মানুহ গুচি যায়, that is not a bad thing, because in the end, like things will be appreciated. That is actually how governance should be. Either way you will lose. Information দিলে মানুহে খঙত গুচি যাব পাৰে, ইনফৰমেশন নিদিলে মানুহে সন্দেহত গুচি যাব, গুচিটো যাবই ন। বুঝি পাইছে না কথাটো? Are you clear? Yes, sir. So মানে any question on RTI, you should end it like this ki, it's not about how RTI is applied, but it is more about the moral responsibility of the state being transparent and accountable. It is about ethics in governance. Actually, ethics in governance to আপোনালোকে political party বা বাকি মানে stakeholders বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো বেছি ইউজ কৰিব পাৰে, ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰতো ইউজ কৰিব পাৰে, কাৰণ ethics in governance তো ষ্টেটটো ইনক্লুড হ'বই, and it will include all the stakeholders. এতিয়া next আহিলে, should the political parties be coming under RTI? তো এইটো ক্ষেত্ৰত what is the current status? Are political parties under RTI or no? No, sir. There is a section 2H of the RTI Act. It defines public authority as any institution বা organization created through legislation বা executive order whether fully or substantially funded by government. So this is a public authority, and public authority ওপৰত RTI লাগু হয়। RTI ৰ ওপৰত যদি এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহে যে পাব্লিক মানে পলিটিকেল পাৰ্টি আহিব লাগে নে নালাগে, this will be your introduction. এইটোৱে আপোনালোকৰ ইন্ট্ৰডাকশ্যন এনচাৰটো।
So আমি প্ৰথমতে পাব্লিক অথৰিটি কি হয় সেইটো বুজাম, তাৰপিছত আমি এইটো বস্তু কম যে ইভেন ইনডাইৰেক্টলি ফাণ্ডেড হলেও ইট ইজ এতিয়া example NGOs also come under RTA because they are deemed to be those NGOs who are substantially funded by government, they come under RTA. They are considered as তাৰপিছত আমি আহিব যে এইটো এনসাৰত আমি what are the arguments in favor, মানে why you think that political parties should come under RTA. তো প্ৰথম কথাটো এইটো যে it is political party ক'ৰ পৰা ক্ৰিয়েট হৈছে, what is the basis of political parties, is it statutory or is it voluntary? Voluntary. Political party voluntary মানে তেতিয়াহ'লে ৰেকগনিশ্যন এইবিলাকৰ কথা, পাৰ্টি চিম্বল এইবিলাকৰ কথা ক'ত আছে? আমি দেখোন এটা এবাৰ পৰীক্ষাত আহিছিলে দেখোন এইটো কুৱেশ্যন যে লাষ্ট ইলেকশ্যনত ইমানটা পালে নেশ্যনেল পাৰ্টি হয়, ষ্টেট পাৰ্টি হয়, ইমান ভোট পালে, ইমান পাৰ্চেণ্টেজ চিট জিকিলে। এবাৰ পৰীক্ষাত আহিছিল নেকি নেশ্যনেল পাৰ্টি ষ্টেট পাৰ্টিৰ ক্ৰাইটেৰিয়া কেইটা? প্ৰিলিমছত আহিছিল নেকি বাৰু? আমি RUPS ৰ কথা কৈছো ন, ৰেজিষ্টাৰ্ড আনৰেগুলেটেড ৰেকগনাইজড আনৰেগুলেটেড পলিটিকেল পাৰ্টি নে কি আছিল এনেকুৱা আছিল নহয় এটা। তো পলিটিকেল পাৰ্টিজ হেভ ষ্টেটুটৰী বেকিং, ভলান্টাৰী নহয়, ইট কামছ আণ্ডাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন অফ পিপলছ এক্ট। তাতেতো ক্লিয়াৰলি দিয়া আছে যে এটা নেশ্যনেল পাৰ্টি হ'বলৈ কি লাগিব ক্ৰাইটেৰিয়া, ষ্টেট পাৰ্টি হ'বলৈ কি লাগিব ক্ৰাইটেৰিয়া। চ' আমি যেতিয়া কৈছো যে মানে it has to be created through legislation, তো সেইটো মানে it comes under that classification. পল্লৱী গম পাইছে নে কথাটো? আপুনি মই এনে পলিটিকেল পাৰ্টি এটা ফৰ্ম কৰিলে পলিটিকেল পাৰ্টি হৈ নাযায়তো, ইলেকশ্যন কমিশ্যনত ৰেজিষ্টাৰ কৰিব লাগিব। Yes, sir. ভুলা গৈছিল, sir. So প্ৰথম কথা হ'ব it is created under representation of people's act. Second কথা হৈছে it claims tax concessions. কিছুমান টেক্সৰ পৰা বাচিবলৈ মানে তেওঁলোকে নিজৰ মানে ৰিটাৰ্ণ ফাইল কৰে, but they are not taxed, but they file their returns. So there is a provision under Representation of People's Act which gives tax exemptions to political parties. Third kotha, the activities of political parties are regulated by what? By Representation of People's Act. It regulates their activities, na etu koribo pare etu noare, model code of conduct kiba kibi ebilak ase, হয় না? And fourth is that they use public resources use kore election or সময়ত, public resources use kore, public airtime use kore, মানে taxpayers money use kore no, এটা allocated কিছুমান মানে benefits থাকে, মানে এয়াৰ টাইমে হওক বা কেম্পেইনিঙৰ ক্ষেত্ৰতো কিছুমান মানে বেনিফিটছ থাকে, হয় না? এইবিলাক কিছুমান হেৰি দিয়ে, অকল গোটেইটো প্ৰাইভেটলি ফাণ্ডেড নহয় ন 100%। আমাৰ যদিও আমি কৈ থাকো যে ষ্টেট ফাণ্ডিং অফ ইলেকশ্যনৰ কথা কৈ থাকো, কিন্তু আমি এইটো কথাও জানো যে পাব্লিক ৰিচোৰ্চেছো ইউজ কৰে, এইটো ইলিগেলি ইউজ কৰে নহয়, লিগেলি ইউজ কৰে। এক্সাম্পল, they get public airtime for publicity. নেশ্যনেল মিডিয়া বা নেশ্যনেল মিডিয়া মানে কি, যেটো আমাৰ গভৰ্নমেন্ট চেনেলছ, গভৰ্নমেন্ট ৰেডিঅ'ছ চেনেলছ হওক, নিউজ পেপাৰ্ছ হওক বা তাত হওক, every recognized political party or national parties get a airtime to canvass for their elections. So they use public resources. First number kotha, they are the
বেচিস অফ ডেমক্ৰেসি মানে ডেমক্ৰেসিৰ মূলতে পলিটিক্যাল পার্টি ন যে আমাৰ যেটো মানে আমি মানে ডেমক্ৰেসি ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ডেমক্ৰেসি আমি যেহেতু ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ ডেমক্ৰেসি মানে the model of democracy that we follow in India is representative democracy. So representative কোন হবো আমাৰ independent কেটা হবো নোৱাৰে ন তো organized way তে মানুহ represent কৰিব so representative democracy foundation of the political parties are there and they form the government most importantly they form the government so although as the NDA government is as it install of NDA government but NDA government ki hoy it's a group of political parties only so iman public life but major role play korar pisot when the question comes ki you should be transparent in your financial dealings or public should know where your activities are mane all financially no of course tate মানে আমি যেটা আর্গুমেন্টস এগেইনস্ট যাম বাট এটা আমি গম পাম যে কিছুমান ক্ষেত্ৰত ওকে ইউ বিকজ political party is a competitive party they are in a competition so certain information which might reduce their chances of winning election those things can be checked those can be exempted but a person a voter a citizen should be able to know whether the party that he is supporting in election is generating funds from known sources or from transparent sources or not. Kiba corruption, I mean the corruption pohima jete gom pam je kenekwa type or institutional corruption hobo pare kenekwa type or kenekwa systemic corruptions kisuman hoy jay to hebilak ami should be able to know এটা basic কথা no for the citizen ঠিক আছে এইগিটা আর্গুমেন্ট দিয়াৰ পিছত একচুয়ালি একো কোৱেশ্চনে নাথাকে তথাপি আমি আৰু কেইটামান সাপোৰ্টিং ক'ব পাৰো যে next thing is that the Chief Information Commission has till date told 3 times তিনিবাৰ কৈছে যে political parties are a public authority but political parties obviously they brought amendment and said that section 2H does not apply to them so mane legal loophole uliyai pelai mane they try to avoid it but me ethics pohi asu to sob bostu to legally kotha to nahi moral responsibility kotha ta ahe to so where is the moral responsibility where is the level playing field jeto ami koi thako there should be a level playing field as a electoral bond or kotha to ulal je kone kat kiman finance dise eta to government e ki boli veri korise it's a information that public should know na yat ami etute example dibo paro je RTI jodiu nahi but in this electoral bond case ot etu ki kole Supreme Court je voter should know but that is a clear মানে argument in favor of bringing political parties under RTI আৰু আনফালে আমি civil society NGOs বিলাকক আমি যদি কৈ আছো যে if you should be acting transparently আমি এবিলাক ধৰক foreign currency regulation act under আনো লোকপালৰ আন্ডাৰ আনো ইনফেক্ট আপোনালোকে জানে নাই FCR যেটো ৰেগুলেশন আছে foreign currency regulation act originally ইন্দিৰা গান্ধীৰ টাইমত আহিছিল ইন্দিৰা গান্ধীৰ টাইমত কি হৈছিল জানে এই সময়ত মানে there was an apprehension সেইটো সময়ত বিৰাট বেছি আমেৰিকা এন্টি আমেৰিকান সেন্টিমেন্ট আছিল ইন্ডিয়াত তো তেতিয়া Indira Gandhi was a very you can say কি বুলি কয় হেতু anytime ভয়ত থকা মানে kind of insecure type of leader যিবিলাক dictatorial tendency থকা মানুহ থাকে এইবিলাক অলপ insecure হয় so Indira Gandhi কি কৰিছিলে যিমান political opponent নাছিলে so there was this মানে idea or floating in that time কি বাহিৰৰ পইচা আহে politicians will have that political disturbances to an extent but FCR actually originally announced the foreign currency regulate to regulate the political funding of political parties but pisole etia NGOs ক্ষেত্ৰত applicable হয় so আমি যেহেতু originally FCR political parties or regulation কাৰণে আনিছিল so কোনো হেৰি নাই No, it is actually the significance too important, right? No, what is its significance in public life? Anybody which
you are trying to bring transparency as a BCCI. The BCCI is মানে এনেকুৱা এটা অৰ্গানাইজেশ্যন য'ত ইমান পলিটিচিয়ান ইনভলভ হয়। কিয় ইনভলভ হয়? বিকজ অফ দ্য মানি, হয় নাই? মানে যিকোনো গভমেণ্টে আহিলে প্ৰথমতে, এতিয়াতো চবে ফুটবল এছ'চিয়েশ্যনত হ'বলৈ নাযায়, সিমানটো পইচা নাই, হকী নাযায়, এথলেটিক্সত নাযায়, কিয় যায়? ক্ৰিকেটত কিয় যায়? বিকজ অফ দ্য মানি ইনভলভ ইন ইট, হয় নাই? চ' এতিয়া আমি ক'লে নহ'ব ন, সেইটো এটা BCCI ইজ নট এ পাব্লিক অথৰিটি আণ্ডাৰ RTI। সিহঁতে কি লিগেল আৰ্গুমেণ্টটো কি দিয়ে যে ইট ইজ এ ট্ৰাষ্ট, it is a public trust, or sorry, private trust. It is a private organization, private mane not for profit organization. So hetu karone it should not be coming under it. But in India, how cricket is, the Lodha committee to koisile say there is a moral responsibility to be transparent for BCCI. But India to again is মানে এইটো আৰ্গুমেণ্টতে BCCI যেটো আৰ্গুমেণ্টটো এইটো যে আমি এটা প্ৰাইভেট ট্ৰাষ্ট হয়, আমি এটা টিম সিলেক্ট কৰো, কিন্তু ইণ্ডিয়া বুলি যেতিয়া কয় মানে এইটো দ্যাট ইজ ইফ দেয়াৰ আৰ্গুমেণ্ট ইজ ৰাইট দেন এনিবডি কেন ফ্লোট এ টিম ইণ্ডিয়া। মানে অকল সিহঁতৰে ইণ্ডিয়ান টিমৰ প্ৰতি প্ৰিভিলেজ নাথাকিব। একচুৱেলি সেইটো লজিকতে সুভাষ চন্দ্ৰ জীৰ ICL পাতিছিলে, ইণ্ডিয়ান ক্ৰিকেট লীগ, আপোনালোকে যদি মনত আছে হ'লে, সৰু সৰু আছিল চাগে এতিয়া 2007-08 মানত ICL পাতিছিলে, বিকজ ইট ৱাজ মানে সেইটো সময়ত BCCI মানে এইটো কথা হৈছে BCCI ইণ্ডিয়ান টিম সিলেক্ট কৰে, মানে সেইটো ইণ্ডিয়াৰে অকল ইণ্ডিয়াৰ টিম নহয়, মানে ইটছ এ প্ৰাইভেট বডি সিলেক্টিং এ প্ৰাইভেট টিম, তাত আমি নামটো ইণ্ডিয়া বুলি দিছো, কিন্তু এনিবডি কেন ডু ডেট, এনি ট্ৰাষ্ট কেন ডু ডেট, ডেট ৱাজ দ্য আইডিয়া। কিন্তু আজি BCCI ক্ষেত্ৰতো যদি আহে দেন আপুনি এইটো কথা ক'ব লাগিব যে ইয়েছ, BCCI শুড অলছো কাম আণ্ডাৰ RTI, বিকজ whether a body is public or private is not defined by its legality or its, like, you know, the structure of it, but its significance in public life. What is its significance in public life? Because the role that cricket plays in India, it's such, so many people are involved in it, so many people's you know, they invest. As it was as Pakistan khela se to India, like, you know, things will be like, you know, you know how things are. So এনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত ইমান যেতিয়া এটা পাব্লিক ইন্টাৰেষ্ট ইনভলভ হৈ আছে, পাব্লিক লাইফত ইমান মেজৰ বস্তু এটা, ইট হেজ টু, আমি এথিক্স অফ গভাৰ্নেন্সৰ কথাটো আনি দিম, এথিক্স ইন গভাৰ্নেন্সৰ কথাটো ইয়াত যে মানে ইট কেন নট হাইড বিহাইণ্ড দ্য ভেইল অফ লিগেলিটি, যে অকল গভৰ্ণমেণ্টৰ বস্তু বা অকল পাব্লিক ইনষ্টিটিউচনহে ট্ৰান্সপাৰেণ্ট হ'ব লাগিব, এইটো কাৰণে নহয়। তেতিয়াহ'লে এথিক্স ইন ৰেছপনচিবিলিটিৰ কথাটো ক'ব আহিলে, এথিক্স ইন গভাৰ্নেন্সৰ কথাটো ক'ত আহি থাকে, গম পাইছেনে? So that justifies the legality of, or you can say the justification for bringing BCCI also under RTI. It should be. Any institution playing a significant role in public life should come under RTI. It should openly promote transparency. Only then you can ensure ethics in governance. Or it will encourage ethics in governance, right? Stakeholder responsibility kotha kom. বুজি পাইছেনে কথাবিলাক? বুজি পাই গ'লে কিন্তু ইজি হৈ যায় জাষ্টিফাই কৰিবলৈ। মানুহক কোনোবাই যদি উল্টা পুল্টা লজিক দিয়ে আপুনি কাটিবও পাৰিব এইবিলাক লজিক। ৰোহন বুজি পাইছা নাই? পাইছো স্যার। আৰু পলিটিক্যাল পাৰ্টিৰ again arguments in favor the why, what are the justifications that political parties give for not coming under RTI? Their only justification that can be accepted is that they are in a competitive field, so electoral chances will get affected. So I mean hetu to ami etu katim ebuli je all those things can be given in an exceptional basis. Ke hebilak information jibilak dhor aji etu manhe ticket pale ne nai, etu ba yak ticket nidile bele kiba intricate ইণ্টাৰনেল কথা থাকিব পাৰে, কম্পিটিশ্যনৰ কথা থাকিব পাৰে বা কিবা ইনফৰমেশ্যন থাকিব পাৰে, সেইটো ৰিভিল নকৰিলে কথা নাই, সেইটো that will hamper their electoral chances, so we can exempt those things.
বাট বাকিটো কোনো জাস্টিফিকেশন নাই ন, হয় নাই? আৰু গেটিং হয় স্যাৰ চাওক আমাৰ কি হয়, মই দেখা পাইছো এতিয়া আমাৰ ষ্টুডেন্ট বিলাকৰ বা আমাৰো সেইটো এটা টাইমত টেন্ডেঞ্চি আছিলে, এতিয়া আমি বহলকে পঢ়ো কাৰণে বস্তু হেৰি থাকে যে যিটো গভৰ্ণমেণ্টে আৰ্গিউ কৰিছে বা যিটো ডমিনেণ্ট আৰ্গুমেণ্ট সেইটোকে আমি ফেভাৰ কৰি এনেকে কওঁ যে সেইটো আমাৰ আৰ্গুমেণ্ট বুলি। কিন্তু বস্তুবিলাক যিটো ব্লেক এণ্ড হোৱাইটকে চাব পাৰিব লাগিব। এই পৰ্চনটোৰ পৰা কুৱেশ্যন বেছি আহিব। আমাৰ চিলেবাছৰ যিটো লাষ্ট পৰ্চন ন, এইখিনি পাব্লিক প্ৰভিটি ইন গভাৰ্নেন্সৰ পৰা কুৱেশ্যন আহিবই বেছিকেলি। সেইটো কাৰণে মই এইখিনি অকণ বেছিকে ছেপাৰেটলি কৰো। লাষ্ট আমাৰ যিটো টপিক ইউটিলাইজেশ্যন অফ পাব্লিক ফাণ্ডছ এণ্ড চেলেঞ্জেছ অফ কৰাপশ্যন, নাও উই উইল ডু দ্যাট। স্যাৰ RTI যিখিনি এমেণ্ডমেণ্ট কৰিলে 2019ত যে 3টামান সেইকেইটা ইয়াৰ এফিচিয়েঞ্চিত ইম্পেক্ট কৰিব স্যাৰ? RTIৰ এফেক্টিভনেছত কেনেকে ইম্পেক্ট কৰিব সেইটো কৈছে? হয় স্যাৰ RTI মানে সেইটো এগেইন দেট ইজ ডাইলিউশ্যন অফ দ্য ৰোল অফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ্ছ। তো সেইটোৱে অবভিয়াছলি মানে any amendment brought in to limit the role of RTI is an attempt to limit the role of transparency in governance. So what government should do or what any society should do is be more transparent. Otherwise মানে সেইটো again argument will be কি efficiency কথাটো লৈ argue কৰিব। কিন্তু আমি efficiency should not be at the cost of transparency. সেইটো আপুনি অকণ সাটল ডাইৰেক্ট মানে স্যাৰ নকৰাকে আমি এইটো বস্তুৱে কম যে there has been মানে এটা সাকসেসিভ there is a culture of secrecy, culture of এটো আছে ন আমাৰ bureaucracy। তো সেইটো থাকিব, এইবিলাক চ্যালেঞ্জ হয়, ইভলভ হৈ থাকিব। এতিয়া যে স্যাৰ সব চেন্ট্ৰেলৰ আন্ডাৰত হৈ গ'ল ন কন্ট্ৰলত, যে তেওঁলোকৰ টাৰ্মছ আৰু এপইণ্টমেণ্ট গোটেইখিনি চেন্ট্ৰেলে ডাইৰেক্ট কৰিব, যিটো মানে হেৰি কৰি দিলে এমেণ্ডমেণ্টত, তো সেইটোৱে একো ইম্পেক্ট নকৰিবনে স্যাৰ? কৰিব, তেওঁলোকৰ অট'নমাছ ফাংচনিং। মেইন কথা কি যে আপুনি anybody any institution if you want to empower it you should give it autonomy। কিন্তু তেওঁলোকৰ ফাংচনিং, তেওঁলোকৰ যদি সাৰ্ভিস কন্ডিশনছ বিলাক আমি যদি অট'নমাছ নাৰাখো, আমি এইটো বিভিন্ন কনষ্টিটিউচনেল বডি বা এইবিলাকৰ কথা যে কওঁ, CAG কওঁ, এইবিলাক কওঁ কনষ্টিটিউচনেল ষ্টেটাছ দিব লাগে, কিহৰ কাৰণে দিব লাগে? বিকজ institutions need autonomy। Autonomous institution is something that is necessary for checks and balance, necessary for maintaining good governance. In fact, there is this famous book, Why Nations Fail। কিতাপখন আছিলে সিমগ্লু আৰু ৰবিনসনৰ আছিল নেকি? তাতে এইটো কথা কয় যে nations fail because of failure of institutions, the central agreement। Why nations fail আছিল নেকি? ৰ'ব মই চাইছো। সিমগ্লু আৰু ৰবিনসনৰ কিতাপ আছিলে। Origin of Power, Prosperity and Poverty। পুৰণা কিতাপ, আমিও এনসাৰত লিখিছিলো, আপোনালোকেও লিখিব। কোড সাইট কৰিলে হ'ল। পুৰণা মানে 2013-14 মানৰ কিতাপ। So সেইটো institutional autonomy is very important। So সেইটো যদি হেম্পাৰ হয় then its functioning will be affected। CBI TBI চাওক না, আজি CBI যদি constitutional status থাকিল বা অলপ autonomy থাকিলে হয় তেতিয়াহ'লে হয়তো its functioning would have been quite different। It would not be the puppet of the government। Whenever government changes, it acts like the puppet of that government। There is question on autonomy of CBI। Directly একদম এক্টিভিষ্টৰ নিচিনা ক্ৰিটিচাইজ নকৰিব, কিন্তু যিখিনি প্ৰিন্সিপলৰ কথা কিন্তু আমি ক'ব পাৰিম ন। কুকুৰ এটা আপোনাৰ মানে পোহনীয়া কুকুৰ এটা আছে, কুকুৰটোক একদম লেকাম বান্ধি ঘৰত ধুনীয়াকে থৈ তাক হেৰি কৰে,
তাৰমানে তাৰ কোৱালিটি অফ লাইফটো বহুত ভাল নেকি? নট নেচেচাৰিলি না। মই সেইটোৰ লগত সেইটো কম্পেয়াৰ কৰা নাই, মই কথাটো কৈছো সেই যিটো মানে সেই প্ৰিন্সিপলটো যে ফ্ৰীডম এণ্ড ইণ্ডিপেণ্ডেন্স থাকিলেহে কোৱালিটি অফ লাইফ ভাল থাকে, সেইটো প্ৰিন্সিপল এটা ন। Regardless of how beautiful your life is, if you don't have freedom and independence of decision making, your quality of life will not be there. সেইটো এটা প্ৰিন্সিপল হয়, মানুহৰ লাইফ প্ৰিন্সিপল হয় যে আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট কথা কি মানুহৰ কাৰণে, আপোনালোকৰ কাৰণে আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট কথা কি? দুটাই কথা, ফ্ৰীডম এণ্ড ডিগনিটি। Any human being, if he doesn't have freedom, if he doesn't have he or she doesn't have dignity, then regardless of মানে আপোনাক বোলে একদম পুৰা সোণৰ এৰোপ্লেন, সোণৰ গাড়ী, সোণৰ বিচনাত থাকে, that is meaningless. So সেইটো এটা প্ৰিন্সিপল হৈ গ'ল ন। Similarly, governance-ৰ এটা প্ৰিন্সিপল হয় যে institutions in order to function properly or effectively has to be given autonomy. So institutional autonomy যদি curtail হয়, তাৰ functioning will be affected. আমি কৈছে because of the culture of secrecy, there is a tendency to hide behind secrecy in bureaucracy or in government. So there has been attempt by successive governments to dilute the RTI. But আমি প্রিন্সিপলের কথা কম পরীক্ষা যে RTI মানে কি? It is the idea that transparency and truth is the foundation of governance. So আমি যেটি RTI strong কৰিছো মানে আমি governance-ৰ foundation strong কৰিছো। আপোনালোকে এনেকে যেতিয়া ক্ৰিটিসাইজ কথাটো ক'ব, সো ক্ৰিটিসিজম হলে সদায় প্ৰিন্সিপলৰ বেসিছত ক'ব। কোনোবা পাৰ্টি এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে আপুনি এই গভৰ্ণমেণ্টক বেয়া পায়, সেই বস্তুটো ওলাইছে নহয়। মই সেইটো ওলাব পাৰে, কিন্তু মই আৰ্গুমেন্টটো মই প্ৰিন্সিপলত কৰিম, তেতিয়া মোক কোনেও মানে হেৰি কৰিব নোৱাৰে, পেলাব নোৱাৰে। Any criticism should be on principle. আমি যেটাকে সিটিজেনশিপ এমেন্ডমেন্ট এক্টৰ আমি ক্ৰিটিসিজম কেনেকৈ কৰিছো? আমি কৈছো যে without having objective data on what will be the number of beneficiaries and how many people will be impacted, it just creating a legislation like that will be a tool for identity based mobilization for political parties. যদি আমাৰ হাতত হাৰ্ড ফেক্ট ডাটা আছে যে ওকে 1 লাখ মানুহ বা 1 কোটি মানুহ বেনিফিট হ'ব, 1 কোটি মানুহ হেৰি হ'ব, সো yes we need it. But যদি এনেকুৱা কোনো ডাটা নাই, জাস্ট আমি এটা লেজিসলেশন আনিছো, then it is just a divisive legislation না, it will create divisions in society. But এতিয়াতো সেইটো it's a law now, so তাত argument হেনেকৈ কৰিব লাগে। Experts say that and again কৰিব লাগে। তো আমি আমাৰ মানে মই আপোনালোকে 2022 যিমানখিনি প্ৰিপেয়াৰ্ড আছিল, এতিয়া সিমানখিনি প্ৰিপাৰেশ্যন দি এতিয়া নহ'ব। এইবাৰ যেনেকুৱা হৈছে অহাবাৰ নহ'ব। So competition every year, your level of preparation has to go up, and it is going up. আজি বা 10 বছৰ আগত মানুহে APSC প্ৰিপাৰেশ্যন কেনেকৈ কৰিছিল আপোনালোকে হাঁহি উঠি যাব। 10 বছৰ বাদ দিয়ক, 2017-18 মানলৈকে কি কৰিছিলে APSC নাম? কমন কুৱেশ্যনছ বিলাকে প্ৰেক্টিছ কৰি যায় ন। হিষ্ট্ৰীত আগতে এটা কুৱেশ্যনে কমন আহে, আকবৰ ইজ এ নেশ্যনেল মনাৰ্ক, ইয়াৰ মাৰ্কেট পলিচি আহিব, খিলজিৰ তুগলকৰ আহিব, কিবা কিবি বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ ডক্ট্ৰিন আহিব, হেনো। এতিয়া সেইটো হৈ থকা নাইতো, থেংকফুলি নাই। নহ'লে যে মই কেতিয়াও এইটো প্ৰফেশ্যনত নাহিলো হয়, সেইটো পেটাৰ্ণত হৈ থকা হয়। সেইটো পঢ়াবলৈ একো নাই। সেইটো আগতে কি কচিং কৰাই আগতে মানুহে সেইটো পেটাৰ্ণত আহোঁতে, মানুহে যে কচিং তেতিয়াও কৰে, কেলে কৰে? তেতিয়া সেইটো একো দৰকাৰেই নাছিল ন।
কমন কুৱেশ্যন কেইটা মুখস্থ কৰি গুচি গৈ পেলাই পৰীক্ষা দি দিলে হ'ব। এতিয়া আমি এথিক্স পঢ়িব লাগে, আমাৰ কাৰিকুলামত নাথাকে, বাহিৰৰ টপিক এটা। এতিয়া লাগে ন ডাউট, মানে হেল্প এটা ছাপৰ্ট এটা থাকিলে ইজি হয়। প্ৰাইভেচি ল'ৰ ওপৰত আহিলে আপোনাক কি লিখিব? এনেই প্ৰাইভেচিৰ ওপৰত আহিলে if a question comes on right to privacy, what will you write? It is a very important right. Without it, I cannot live. এইবিলাক লিখিব না? নিলিখো ছাৰ। কি লিখিব? যি লিখিলে এই মাত্ৰ লাইনটো নিলিখো ছাৰ। ন মই এইটো কাৰণে কৈছো, প্ৰাইভেচি ক্ষেত্ৰত সুপ্ৰিম কোৰ্টে এটা ট্ৰিপল টেষ্ট ডক্ট্ৰিন এটা দিছিলে, জানেনে? মানে সুপ্ৰিম কোৰ্টে দিছিল যে যদি প্ৰাইভেচি ভংগ কৰিব লাগে কাবাৰ, দেন it has to be in sync with the triple test. ট্ৰিপল টেষ্টটো শুনিছে নে প্ৰাইভেচি? মই কৈছো চাগে আগতে কোৱা। কোৱা মনত পৰা নাই। তিনটা টেষ্ট আছে, কিহৰ জানে? এক নম্বৰটো হৈছে লিগ্যালিটি। If you are violating the privacy of somebody, then first of all there must be a law. মানে it cannot be a executive action. It cannot be an arbitrary action. Violating privacy should be backed by a law. Say Official Secret Act, National Security Act. এইবিলাকৰ থ্ৰুদি আমি প্ৰাইভেচি কাবাৰ যদি ভাঙিব লগা হয় ষ্টেটে it can bring. Second কথা হৈছে লেজিটিমেচি। লেজিটিমেচি মানে লটো থাকিলে নহব, it has to show the legitimate state interest. যে নেশ্যনেল চিকিউৰিটিৰ কাৰণে কৰিছে, বা বোলে ৱেলফেয়াৰ অফ দ্য পিপলৰ কাৰণে কৰিছে, ছচিঅ' ইকনমিক কিবা ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে কৰিছে, এই লেজিটিমেট ষ্টেট ইণ্টাৰেষ্টটো দেখাব লাগিব। আৰু 3 নম্বৰ কথাটো হৈছে প্ৰপৰ্চনেলিটি। প্ৰপৰ্চনেলিটি মানে কি, যে এটা ৰেচনেল নেক্সাছ এটা ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিব। কিহৰ মাজত নেক্সাছ ক্ৰিয়েট কৰিব লাগিব? যে মই আপোনাৰ প্ৰাইভেচি কিয় ভাঙি আছো, আৰু সেইটো কাৰণে মই কি মিনছ এডপ্ট কৰিম। এতিয়া চাপোজ মোৰ উদ্দেশ্যটো পৰীক্ষা এটা ফেয়াৰলি কণ্ডাক্ট কৰে, ঠিক আছে? That is a legitimate state interest. মই আপোনাৰ প্ৰাইভেচি ভাঙিছো মানে কি, মই চাপোজ এইটো এনচাৰ কৰিছো যে আপুনি যেতিয়া পৰীক্ষা হললৈ যায়, মানে আপুনি একো বস্তু নিব নোৱাৰে, not even water bottle, not even a wristwatch. I'm asking you to even, take off excess clothes that you are wearing. সেইটো কোৰ্টত কেতিয়াবা চেলেঞ্জ হৈ যাব পাৰে প্ৰপৰ্চনেলিটি কাৰণে। Then no doubt there is a legitimate state interest, but the object that you want to achieve and the means you are adopting are not proportionate. It is violative of privacy. হৈছে আমাৰ ইয়াত পৰীক্ষাত চেণ্ডেল যোৱাবাৰ প্ৰিলিমছত কৰিছিলে, কাপোৰ খুলাই দিছিলে, জেকেট, তাৰপিছত চব এই ঠাণ্ডাত কপি টপি বহুতৰ জ্বৰ উঠি গৈছিলে বোলে। একদম এইটো মানে কি কব, মানে মানুহ আমাৰ এইবিলাক কিয়, মানে how can it be justified? একদম দম দিব লাগে, নুখুলো মই আৰু পৰীক্ষা নিদিয়ে মই কোৰ্টলৈ লৈ যাম। নিজৰ মেণ্টেল এটা ইম্বেলেঞ্চ হৈ যায়, সেইটো কাৰণে কৰা যায়। এই বস্তুবিলাকৰ ওপৰত ট্ৰেইনিং, চেনচিটিভিটি ট্ৰেইনিং দিব লাগে ন, ব্ৰেইন ষ্টৰ্মিং কৰাব লাগে ন পাব্লিক অফিচিয়েলক, যে পুলিচক বা এনি ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চি, এনফৰ্চমেণ্ট এজেঞ্চি,
প্ৰপৰ্চনেলিটিটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আমি মিছ কৰোঁ প্ৰপৰ্চনেলিটি কোভিডৰ লকডাউনৰ সময়ত চাওক না you are violating the privacy of person or his right any right privacy নহয় any right you are violating or মানে মানুহ এটা বন্ধ কৰি থোৱা হৈছে মানে you are freedom speech মানে এইটো এই কৰিছো ন ৰেষ্ট্ৰিক্ট মানে মুভমেন্টটো আমি ৰেষ্ট্ৰিক্ট কৰিছো but what is the proportion that you are doing মানুহ ওলালে যদি মই লাঠিৰে পিটা আৰম্ভ কৰো what is it প্ৰপৰ্চনেলিটিটো বহুত মানে মই এইকেইটা কিয় ক'লো জানে আপোনালোকক এই বস্তুটো যদিও প্ৰাইভেচিত দিছে আপোনালোকে এই বস্তুটো কেনেকুৱা ইউজ কৰিব পাৰে যে এনেকে ইউজ কৰিব আপোনালোকে আপোনাৰ মানে that is the skill that you need to develop কি এইটো বস্তু মই যদি প্ৰাইভেচি নহয় any arbitrary action of a state or any violation of rightsৰ যদি এটা কোৱেশ্চন আহে যিকোনো ৰাইটছৰ ওপৰত যদি কোৱেশ্চন আহে তেতিয়াহ'লে এইটো বস্তু ইউজ কৰিব পাৰে যে ভায়োলেশ্যন অফ এনি ৰাইট কেন বি অনলি মানে ফৰ দিছ সুপ্ৰিম কোৰ্ট হেজ গিভেন এ গাইডলাইন কি এইকেইটা বস্তু হৈ বুলি কয় গোটেইকেইটাৰ ওপৰত ইউ কেন ৰাইট চামথিং ইন ইট উইল বি এ গুড আৰ্গুমেণ্ট ষ্টেণ্ডাৰ্ড আৰ্গুমেণ্ট ৰাদাৰ দেন সেইং কি মানুহৰ আমি যেনেকে আৰ্গিউ কৰো ন টিপিকেল চাওক আপোনালোকে এটা কথা বুজি পাইছে চাগে এতিয়ালৈ ইমান দিনে মোৰ লগত থাকি যে কোনো ব্ৰহ্মজ্ঞান লৈ পেলাই নাহে ভাল উকিল হওক ভাল বক্তা হওক তেওঁলোকৰ এনেকুৱা যদিও এনেকুৱা লাগে যে তেওঁলোকে চব জানে বা তেওঁলোকৰ হিৰৰ পৰা কৈ আছে চবেই পঢ়ি শুনি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিয়ে আহে প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিয়ে ডেলিভাৰ কৰে কথাবিলাক ত' ইনষ্টিংটিভলি যিটো মনত আহিছে এনেকুৱা লাগে যে আমাৰ এইটো একদম পুৰা নেচাৰেলি ফ্ল' হৈছে কথাটো হ'ব পাৰে কিছুমান এক্সপিৰিয়েঞ্চৰ পৰাও বহুত বস্তু উইজডম একিউমুলেট হয় বাট আমাৰ আৰ্গুমেণ্ট বিলাক যেতিয়া প্ৰিপেয়াৰ্ড হয় ন বেটাৰ হয় লজিকেল হয় যিকোনো বস্তুৰ ওপৰত প্ৰ'জ এণ্ড কনছ হওক বা লজিকেল ৱে অফ লুকিং এট ইট আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰিছো মানে কি আমি আগতীয়াকে ভাবিছো সেই বস্তুটো অকল পৰীক্ষাতহে নাভাবো ৰাইটছৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিবই পাৰে যে ৰাইটছ ভাৰ্চেছ ডিউটিজ বা এইবিলাক কথা সেনেকুৱা টাইপ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে ৰাইটছ ভাৰ্চেছ ডিউটিজ আই থিংক উই হেভ ডান ইট আমি কৰিছো ন ৰাইটছ ভাৰ্চেছ ডিউটিজ পৰা নাই নহয় কি কৰিলো কি কৰা নাই তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত you should be able to use this tools. So next final topic, public fund and its utilization. So what is the issue? Public fund and its utilization. কথাটো কি যে the basis of formation of government is that social contract no social contract theory to basis হয় আমাৰ এতিয়া accepted আমি যিবিলাক আমাৰ modern nation state আছে India also social contract bind মানে মানে constitution is a social contract document বুলিও ক'ব পাৰো আমি so government is a trust of the people so how does a trust behave it is expected to utilize the resources for public welfare that is the the basic philosophy or basic duty have it better philosophy no it is the basic duty of the government that it is supposed to use all its resources for public welfare that to public fund thakibo obviously the fund are the sources through which you will execute your policies so মানে
it is expected that the state will exercise wisdom, will exercise prudence. Prudence মানে কি? What is the meaning of prudence? Prudence মানে কি? Actually, wisdom বুলি ক'লে বাকিখিনি নকলেও হয়, but wisdom, prudence to মানে it's like you are having a self control or self discipline on expenditures. Prudence of কথা কোৱা। So it's মানে vocabulary থাকাটো বেয়া নহয়। Public fundৰ ক্ষেত্ৰত, utilizationৰ ক্ষেত্ৰত state has to apply wisdom, it has to apply prudence, it has to apply propriety. Propriety মানে appropriateness, কিবা এটা বস্তু ইয়াত খৰচ কৰো নে নকৰো, এনৰেগাত কৰো নে নকৰো, কি ফসল বীমাত কৰো নে নকৰো, এনেকুৱা। And obviously with responsibility. Responsibility মানে you should be answerable, you should be you should be able to take the face the consequences of your actions. It cannot be an irresponsible action. So public fund utilization or karone ekhini bostu state apply koribo lage jate ultimately you are serving the people with the limited resources that you have in the most optimum manner. আমি efficiency কথাটো তো হেতু কাৰণে কও ন যে আমি limited amount of input দি maximum output কিয় বিচাৰো, because আমাৰ resources বিলাক limited হয় না, resources are limited, especially for an emerging or underdeveloped or advanced country. To resources will be abundant, but amar to resource, we are functioning from a point of resourcelessness or limited resources. And of course, the state is not applying wisdom, it is not acting in a proactive manner, then it can lead to dangerous consequences. দেখাই পাও না বহুত ক্ষেত্ৰত corruption এইবিলাক কিয় হয়, because state is not using its wisdom properly. এটুত আমি এই কোলগেট যেটো স্ক্যাম হৈছিল তাতে HC গুপ্তা বুলি IAS সিজন আছিল, মই আগতে ৰেফাৰ কৰিছো, বিৰাট মানে পাৰ্সন অফ ইন্টিগ্ৰিটি বুলি কয়, but he is in jail right now as we are speaking. তাতে কোর্টে কৈছিল যে he did not apply wisdom of expenditure. So হেতুত আমি হেতু এক্সাম্পল দিব পাৰো, so why application of wisdom is essential, because that can be a ground for inaction. It can be a justification for public fund inefficient utilization of public fund. I don't know. See, the state is here. State or বিভিন্ন নিয়ম কানুন থাকে আৰু স্টেটৰ কিছুমান অবজেক্টিভ থাকে, that you want to create a just society, you want to create a prosperous society, you want to bring social justice in your society. Enukata khetrot the financial system is your means, is your you can say you will those are your tools through which you are trying to achieve this. Now any state will have a formal system of utilization of this fund, the proper budgeting, proper checking mechanism eta thakibo, accountability mechanism eta thakibo, hona CAG TAG enoko institutions thakibo, aro that institution will that system has to function properly. Ami the topic to koisu ki amar topic to ki boli ase public fund utilization, hona public fund NAC utilization. So it appears like a very formal topic. It was just money by it's a public fund. So there is a public fund utilization mechanism in place. So whenever it is doing it properly, then it is okay. Kintu ami jano eta samayt 80s or mid 80s or Rajiv Gandhi koisile se India jodi etoka khoroch kore tetele manhor tat kiman paisa jay boli koisile 15 paisa 15 paisa.
So when such a if your public fund mechanism is working in that manner, then what will be the consequence? The consequence will be that there will be delay in achieving your objectives that you seek to achieve through the funds. When funds can be properly utilized, our objectives will be affected. No? So that is why your formal mechanism for public fund utilization has to be functioning at an optimum level. Amar etia how is the system going? Like we have parliament, right? Parliament amar ki kore? Parliamentary system that will enforce the accountability to the ministry. Government actually executive ki kore? Executive holds the ministry or executive accountable. Sorry, legislative ki kore? Legislative executive প্রশ্ন ওঠে। So Ministry of Finance বিভিন্ন organization পয়সা দিব, Ministry of Finance বিভিন্ন জায়গাত পয়সা লব, তাৰপিছত পাৰ্লিয়ামেন্টৰ থ্ৰু দি গভৰ্ণমেন্টে জায়গাত জায়গাত পয়সা দিব। তাৰপিছত এই খৰচবিলাক প্ৰপাৰলি হৈছে নে নাই সেইখিনি আকৌ there will be institutions to look into the economy, efficiency, effectiveness of expenditure. So government expenditure ওপৰতো oversight থাকিব, parliamentary oversight থাকিব। So এই গোটেইখিনিকে আমি আমাৰ যেটো মানে পাব্লিক ফান্ড ইউটিলাইজেশন মেকানিজম বুলি কৈছো, এটা গোটেইখিনি বস্তু আহিব, পাৰ্লিয়ামেন্ট আহিব, এক্সিকিউটিভ মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্স আহিব, আমাৰ পাব্লিক অৰ্গানাইজেশন য'ত পইচা গৈছে সেইখিনি আহিব, আৰু oversight যিখিনি আমাৰ ইনষ্টিটিউশনছ আছে to look into government expenditures সেইখিনি আহিব। in a way যে পাব্লিক মানে য'ত ফ্লো হয়, যিবিলাক stakeholders থাকে, all comes under the mechanism. So it is it is an integrated approach. We need to ensure that there should be, like at every level there should be proper functioning. Otherwise it will lead to problems of কেনেকুৱা problem হ'ব পাৰে? What are the problems related to fund utilization? Inefficient utilization হ'ব পাৰে। Inefficient utilization মানে কি? মানে আমি ম্যাক্সিমাম দেখা পাওঁ আমাৰ অফিস বিলাকত স্টেপলাৰ মাৰিয়ে থাকে, পেন দলিয়াই দিয়ে, হা, আটাইতকে ওয়েস্ট কৰে পেপাৰস। মানে মোৰ গা মানে কিবা লাগি যায়, মানে প্ৰিন্টিং মানে যেটো আপোনাৰ ড্ৰাফট প্ৰিন্টিং, এটা যেটো ফাইনেল ড্ৰাফটৰ আগত 10-20টাকে মানে প্ৰিন্ট কৰি দিয়ে আলটু ফালটু। প্ৰিন্টাৰৰ ওপৰত পুৰা কন্ট্ৰোল লাগে দেই অফিস বিলাকত। ইমান ওয়েস্টেজ কৰে, ল'ৰা ছোৱালীৰ হোমৱৰ্কৰ প্ৰজেক্টটো অফিসত কৰে জানে, ল'ৰা ছোৱালীৰ অফিসত কৰে। So that is what, that is the wastage না। আমি যেটো ইকোনমিৰ কথা কৈছো, ইকোনমি মানে কি যে there should be no wastage of public resources. তো হেতুটো blatant wastefulness। তাৰপিছত এফিচিয়েন্সিৰ কথাও থাকে, হয় না? So যেতিয়া আমি উইজডম এপ্লাই নকৰো, যেতিয়া আমি কাইন্ড অফ আমাৰ স্কিল এপ্লাই নকৰো, হা, এথিক্স এপ্লাই নকৰো, তেতিয়া কি হয়? আমি মানে কাইন্ড অফ input is lot more than output. মানে স্পেসিফিক্সত জালে আপনি মানে ভাবিব নোৱাৰে, এভৰি সিঙ্গল অফিস the wastage of resources that they do. Electricity, মানুহ থাকিব নাথাকিব, ফেন লাগি থাকিব, এসি লাগি থাকিব, তা সময় পানী ওয়েস্টেজ অফিস বিলাকত দেখিলে, মানে মানুহ বিলাকক দেখিলে মানে। আৰু ল্যাপটপটো, কম্পিউটাৰ কেনেকুৱা কি কৰে বুলি ভাবিছে? কম্পিউটাৰটো যেতিয়া কিবোৰ্ডটো কাম নকৰে না, থাপ মাৰে মানে মোৰ মানুহবিলাকৰ ঘৰত গৈ চাবলৈ মন যায় যে প্ৰতি ঘৰতো যেটা ল্যাপটপ যেটো ঘৰতো থাকেই, মানুহৰ ল্যাপটপ কিবোৰ্ড কিবা এইবিলাক কিবা কম্পিউটাৰ কেনেকে ইউজ কৰে নে নাই, মানে দুখ লাগি যাব আপোনাৰ দেখি। আমাৰ যেতিয়া মই প্ৰথম অফিসত জয়েন কৰিছো, আমাৰতো কোৱাইট ৰিসোৰ্সফুল অফিস হয়, সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্টৰ অফিস। তো মোৰ যেটো সেকশন আছে তাতে পেনশনত মই কাম কৰিছো প্ৰথম। তো এভৰি মান্থ আমাৰ ৰিকুইজিশন দিয়ে। ৰিকুইজিশন মানে আমাৰ অফিস স্টেশনারিজ যেখিনি লাগে, যে বিগিনিং মানে এৰাউণ্ড মানে এইটো এন্ড অফ দা মান্থ এনেকে দিব লাগে। মই চালো কি আহিছে এখন, তাৰপিছত তাত দেখিছো এক মাহৰ কাৰণে আপোনাৰ এইবিলাক হেৰি A4 সাইজ এ পেপাৰ, পেন্স, কালাৰ পেন্স, স্টেপলাৰ্স,
এভৰি মান্থ মই এনেকে পিছলে চালো প্ৰত্যেক মাহতে ষ্টেপলাৰ আছে, প্ৰত্যেক মাহতে আপোনাৰ এইবিলাক আছে, ব্লু ষ্টিক, তাৰ পৰা এইবিলাক যে মাৰ্কাৰ পেন, তাৰ পৰা এইবিলাক এইবিলাকটোতো ইমান এভৰি মান্থ লগা বস্তু নহয়। নাই, মোক কি কৈছে, লজিকটো কি দিছে, নাই ইমান বেছিকে দিলেহে কমকে দিয়ে। এতিয়া টেণ্ডেঞ্চিটো এনেকুৱাই অফিচত, মানে আমাৰ এটা ৰেকৰ্ড ছেকশ্যন আছে তাতে এভৰি মান্থ দিয়ে, তাৰপিছত সেই হিচাপত ছেকশ্যন বিলাকত বস্তুবিলাক দিয়ে, থাকে বস্তু। এতিয়া সাপোজ আমাক দুটা মানে বান্ডেল লাগে, দি দিব 10টা বান্ডেল। 10টা বান্ডেল কি কৰিম পেপাৰ, 10টা কলেহে দুটা দিয়ে। এইটো কি কথা, মানে আপুনি ভাবিব নোৱাৰে, মানে যেন মানে ফ্ৰী বস্তু উঠাই আছে এনেকুৱা টাইপ মানে। ময়ো দেখিছো এইটো বেছিকেলি। এইবিলাক যে আপোনাৰ এই কি কয় এইটো, আমি যে এইবিলাক যে লগাও হেৰি এই নোট হেৰি কৰিবলৈ যে কিতাপ বিলাকত যে মাৰ্কাৰ হেৰি দি থওঁ যে আঠাটো, ষ্টিকি নোটছ। স্টিকি নোটছ, সেইবিলাক যে বা মোৰ মানে কি কব আৰু। তাৰ চবৰে আপুনি চাব তাত মানুহবিলাক ছেকশ্যনত দেখোন বহুত চব বস্তু অভাৰ বাৰ্ডেন, মানে অভাৰ আছে, এক্সেছ আছে, তথাপি দি থাকে, যিটো থাকে সেইটো দি থাকে। একচুৱেলি গভমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্ট, মই আজি সেইটো ডাটাটো চাইছো, মই কিবা এটা বস্তু বিচাৰি ৰিচাৰ্চ কৰি আছিলো, সেইটোত চালো 22% অফ GDP গভমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্ট, জানে? মানে অকল অফিচে বুলি নহয়, গভমেণ্টে যিমান বস্তু কিনে, বিভিন্ন এছপেক্টত যিমান বস্তু কিনিব লগা হয় ন, এইটো ইকনমিৰ কিনা নহয়, গভমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্টৰ কথা কৈছো। আজি বিভিন্ন বোলে ফুড চিকিউৰিটিৰ কাৰণে কিনিলে, এইবিলাকৰ কাৰণে কিবা কিনিলে, ইট ইজ 22% অফ GDP। ইমেজিন কিমান পইচা হ'ব, 22% মানে 1/5 অফ ইউৰ মানে GDP। মানে আমাৰ যদি $3 ট্ৰিলিয়ন নহয় জানো আমি এতিয়া, ত 3 ট্ৰিলিয়নৰ 1/5 কিমান হ'ব, 60 মিলিয়ন, 60 মিলিয়ন নহয়, 600 মিলিয়ন, 600 মিলিয়ন, 600 মিলিয়ন ডলাৰ। মইতো মানে কিছুমান কৰাপশ্যন সেইটো কাৰণে মেক্সিমাম গভমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্টতে হয়তো, বিকজ অফ দ্য হিউজ ফ্ল'। এটা অফিচ চলিবলৈ কিমান কোটি টকা আহে, চেলাৰিজ এণ্ড এক্সপেণ্ডিচাৰ্ছ, এক্সেচৰিজ, কিবা ইভেণ্টছ, তাৰ পৰা আপোনাৰ এইবিলাক ইউটিলিটি কষ্ট, ক্ৰ'ৰ্ছ এণ্ড ক্ৰ'ৰ্ছ, ডাঙৰ অফিচ বিলাক। কাবাৰ কাৰণে যোনে, মানে আমিতো সেই বুলিয়ে ফিল কৰিছিলো ন, উই ফেল্ট দেট কি মানে মানে এইটো কেতিয়াও সেনেকে নাহে যে এইটো মানে বেলেগৰ ৰিচোৰ্চ এটা মানে লুটি পুটি লয়, ৰেচপনচিবিলিটি ভাৱ এটা আহে ন এথিক্স পঢ়াৰ পিছত, এনেও থাকে এইটো, দেট ইজ হাউ উই আৰ গ্ৰোন আপ। মানে মাৰ সেনেকেই থাকে মানুহবিলাক। ত' প্ৰথম প্ৰব্লেম হ'ব ফাণ্ড ইউটিলাইজেশ্যন যেতিয়া গণ্ডগোল হয়, ইনএফিচিয়েণ্ট ইউটিলাইজেশ্যন, তাত লেক অফ ইকনমি, লেক অফ এফিচিয়েঞ্চি কথা আহিব, হয় না? when there is lack of application of wisdom, তাৰপিছত নন ইউটিলাইজেশ্যনৰ এটা ফেক্টৰ আছে, নন ইউটিলাইজেশ্যন, হয়। আমি এতিয়া বহুত ফাণ্ড এনেকা দেখো যে ইউটিলাইজে নহয়, সেইটো এটা ইনএফিচিয়েণ্ট বা মানে প্ৰব্লেম অফ ফাণ্ড ইউটিলাইজেশ্যন হ'লে না, মানে য'ত যিটো লাগে সেইটো ইউটিলাইজ হ'ব লাগে। তাৰপিছত এইবিলাকো আছে, ডাইভাৰ্জন, লিকেজ, হা, মানে যিবিলাক কাইণ্ড অফ মানে ইউ কেন চে দিছ ইজ মানে কৰাপশ্যন নেক্সাছ যিটো আৰু বেছিকেলি। তাৰপিছত কিছুমানৰ আকৌ কমপ্লেচেঞ্চিও আছে, কমপ্লেচেঞ্চি ইজ অলছ' পাৰ্ট অফ ইট, কাইণ্ড অফ ডিলে ইন ইউটিলাইজেশ্যন। হ'ব দিম, আমি মাৰ্চ ৰাছৰ কথা শুনিছো ন, মাৰ্চ মাহত গভমেণ্টে যিমান খৰচ কৰে সিমান কোনো মাহতে খৰচ হয়, কাৰণ কৈ দিয়ে দিম। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী বিলাকৰ স্কলাৰশ্বিপৰ কাৰণে পগলা হৈ যায় ল'ৰা ছোৱালী বিলাক, এই লাষ্টত দিয়েগে।
Acha, it's a next point that comes. Why are people doing corruption? Corruption মানুহে কিয় কৰে? আপোনাৰ মতে কিয় কৰে corruption? তিনিটা কাৰণে কৰে, theoretically speaking. প্ৰথমটো হৈছে যেটো মানে rule of conscience, যে আমি এতিয়া a person with moral autonomy will have a মানে moral development কথা আমি যে লৰেন্স কোলবাৰ্গৰ ক্ষেত্ৰত কৈছো যে আমি এজন মানুহে যেতিয়া his moral becomes developed, then obviously his conscience is like, whose conscience is well developed, who will have moral autonomy. He will not indulge in such activities because obviously your moral compass will never permit you to do such things. Develop the moral conscience of মানুহ এটা কিয় কৰিব? Second, মানে প্ৰথম যেটো reason is lack of moral development. যেটো লৰেন্স কোলবাৰ্গৰ যেটো ডেভেলপমেন্ট স্কেলটো মনত আছে নাই? তিনটা স্টেজ যে আমি পঢ়িছিলো moral developmentৰ। তিনটা স্টেজ নে চাৰিটা স্টেজ আছিল? Second reason why people indulge in corruption is rationality. মানে they do not have the aptitude, they do not have the capacity, they do not have the reason to understand that, in the long run we all die. It is like, rationality says that, ultimately you are the loser. It may appear like you are gaining, but you will lose your freedom and dignity. As a corrupt মানুহৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ লছটো কি? His freedom and his dignity. He cannot live a free life in society. Can he? মই দেখা পাইছে নি কোনো corrupt মানুহ এজন হেৰিকে? মই মাজতে এজন নাম নকওঁ, former মানে chairman APSC বিয়া এখনত মানে দেখা পাইছো মানে আছিলে বৰপেটা ফালে গৈছিলো, and like obviously he was a quite infamous person. এতিয়াৰজন নহয় দেই, ৰাকেশ পালৰ কথা কোৱা নাই আগৰ। And like, দুই এজন মানুহ চাই আছে যদিও মানুহটো মানে he was not like, এজন মানে easily comfortably যিবিলাক পাব্লিক ফিগাৰ মিংগল হৈ যায় ন, এতিয়া ধৰক আপুনি ভূপেন হাজৰিকাক দেখা পাইছে, তেওঁ যিটো ষ্টাইলত পাব্লিকত যেনেকে থাকিব পাব্লিক ফিগাৰে, এই কৰাপচন কৰা বা পাব্লিক লাইফত গণ্ডগোল কৰা মানুহবিলাকৰ সেইটো ডিগনিটি নাথাকে। আপুনি নিজে কিমান কনজিউম কৰিব, আপুনি পইচা গোটাই কিমান খাব, আৰু খাই পেলাই যদি ছেটিছফেকশ্যন হ'লহেঁতেন তেতিয়াতো আমাৰ এই প্ৰব্লেম বিলাকতো মেক্সিমাম এইবিলাক মানুহৰ লগতে ন, মেণ্টেল প্ৰব্লেম, ছুইচাইড, সেইটোতো মানে that rationality says that that is not something that will give you fulfillment, যেটো আমি যিটোৰ ফালে চাওঁ। এইটো যিমান জলদি বুজি পাওঁ সিমানে ভাল। লাইক কাম নকৰাকে ফাংফুংকে থাকি পেলাই যে আমাৰ ভাগৰ লাগে, কিন্তু ভালকে কাম কৰিলে ভাগৰটো নাইকিয়াই হয়, এই এনেকুৱা চেম আৰ্গুমেণ্ট। যিটো মানুহে পুৰা ফাংফুংকে থাকে, কাম দেৰিকে কৰে, ডিলে কৰে, কমপ্লেচেণ্ট হয়, চাবচোন সেই মানুহটোৰ ফেটিগো বেছি হ'ব, সি মানে কাইণ্ড অফ লেজিও হ'ব, বা তাৰ হেৰিটো জিলটো নাথাকিব। He will be more, as a whole his quality of life will be much lower than somebody who is doing very efficiently, very in a prompt manner. So rationality has a role to play. Then third reason is that work pay relationship. There should be a rational work pay relationship. So rational work pay relationship মানে কি? আমাৰ ইয়াতে আপোনালোকে দেখা পাব, আমি দেখা পাওঁ কোনো স্ট্যান্ডার্ড নাই, মানে কি যে সাপোজ আপুনি এটা মানুহক আপুনি লেবাৰ এটা আনি লগালে কিবা এটা কামৰ কাৰণে, বা বোলে লেবাৰ বাদ দিয়ক, আপুনি বোলে পূজা পাতিছে ঘৰত, আপুনি এটা মানুহ মাতিলে, হেৰি পূজাৰী এজন মাতিলে পইচা দিবলৈ, এতিয়া সেইটোতো কোনো ৰেচনেলিটি নাই ন, যে কাৰণ
পূজাৰী এজনক কোনোবাই লাখ টকাও দিব, কোনোবাই হয়তো 100 টকাও দিব, কোনোবাই 500 টকাও দিব। So যিহেতু আমাৰ মেক্সিমাম কাম বিলাকত আমাৰ ইনফৰ্মেল ইকনমি এণ্ড দেৰ ইজ লেক অফ ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজেশ্যন, চ' এই যিটো এইটো এমাউণ্ট অফ ৱৰ্ক, এইটো এমাউণ্ট অফ পে, এই বস্তুটো যেতিয়ালৈকে নাথাকে তেতিয়ালৈকে ইট উইল এনকাৰেজ ৰেণ্ট চিকিং বিহেভিয়াৰ। ৰেণ্ট চিকিং বিহেভিয়াৰ এনকাৰেজ কৰিব। হোৱাট ইজ ৰেণ্ট চিকিং বিহেভিয়াৰ? It will encourage rent seeking behavior. What is rent seeking? শুনিছেনে এইটো শব্দটো? Rent seeking শুনা নাই? শুনিছিলো স্যাৰ। Rent seeking to actually কি হয় জানে? এনে rent বুলি ক'লে কি হয়? আমি এতিয়া যিটো ভাড়া ঘৰত মালিকক দিওঁ সেইটো rent হয়। Rent seeking actually ইকনমিত এই টাৰ্মটোৰ অৰ্থ আছে কি জানে? অৰ্থটো এইটো যে যেতিয়া কিবা এটা বস্তু প্ৰিমিয়াম হৈ যায়, যেতিয়া কিবা এটা বস্তু লিমিটেড হৈ যায়, মানে সাপ্লাই টাৰ্মছত, তেতিয়া এডিশনেল কষ্ট যিটো দিব লাগে একচুৱেল দামটোতকেও, সেইটোক ৰেণ্ট চিকিং বুলি কয়। ৰেণ্ট চিকিং কেতিয়াবা সাপোজ সে ফৰ এক্সাম্পল আজি আমি বিৰাট কোহলীক IPL-ত তাক সি কিমান পইচা পায় বিৰাট কোহলী এতিয়া এটা ছিজনত? Have you heard about this person? Effective? কোন আছিলে? ওয়ার্ল্ড ফেমাস বক্সিং প্লেয়ার না, মানে বেটিং হয় তেওঁলোকৰ ওপৰত। সো সাপোজ his annual income is say 500 rupees, মানে তেওঁ যেটো নরমাল চাকৰি এটা কৰি থাকিলে, বাট যেহেতু তেওঁৰ ওপৰত বিৰাট বেটিং সেটিং হয়, তেওঁৰ annual income will be like say you can add as many zeros as you want, ইমান। এই যে disproportionate, এটো কিহৰ কাৰণে পালে? Because of the scarce talent. তেওঁৰ যেটো talent আছে, বক্সিং talent আছে, এটোটো ৰিসোর্স that is a scarce talent, no natural talent, এটোটো naturally হেতু কম আছে, সো হেতু কাৰণে হেতু ভ্যালু দিও, ঠিক আছে? সো হেতু that becomes a rent for the মানে viewing public or for society at large. কিন্তু আমি যেতিয়া সোসাইটিত আর্টিফিশিয়াল ক্রাইসিস ক্রিয়েট কৰি পেলাই এটা মানে বস্তুৰ ভ্যালুয়েশন বহাই দি, হেতুৱে কি কৰে? It creates a rent seeking culture. So আমি যেতিয়া বস্তুবিলাকৰ দামৰ স্ট্যান্ডার্ডাইজ নাৰাখো, so কি হয়? It makes মানে any person who is giving that service or any good which is there, so এটো বস্তুক আমাৰ প্রিমিয়াম লাগা হৈ যায়। সেই বস্তুটো আমাৰ মানে এনেকুৱা লাগে যে এটো মানে লিমিটেড, this is the only source. So কোনোবা আপুনি মন্দিৰত যাব বা কোনোবা এটা বস্তু কিনিবলৈ যাব, আপোনাৰ এনেকুৱা নাই এইটোৱে এইটোতো মই যিমান পইচা দি কিনো এইটো মানে ইনভ্যালুয়েবল, ইয়াতকে সেকেন্ড আৰু নাই। So that encourages corruption, তাতে সোমাই থাকে পইচা, আনডিউ পইচা সোমাই থাকে। আনডিউ পইচা সোমাই গ'লেতো আপোনাৰ গোটেই বস্তুটো গণ্ডগোল হৈ যায় ন। সো এই ৰেশনাল ওয়ার্ক পে রেশন মানে এটো নহয় যে কোনোবাই চাকৰি কাম কৰিছে ভালকে কিন্তু পইচা কম পাইছে, সেইটো এটা এসপেক্ট হয় যে your work pay proportion should be same, but it also includes the idea that we should discourage artificial rent seeking or rent seeking behavior. We should discourage. আৰু এটো কেনেকে হ'ব পাৰে? যেতিয়া আমি বস্তুবিলাকৰ স্ট্যান্ডার্ডাইজ কৰি দিম, যেতিয়া একচুয়াল যেটো হয়। আপোনালোকে দেখা পাব যদি কিছুমান বস্তু ইম্পোর্ট গভর্নমেন্টে কমাই দিছে কিছুমান রিসোর্স, ন্যাচারালি হেতুৰ কম্পিটিং যিখিনি ইয়াত আছে সেইখিনি দাম বাঢ়ি যায়। So that is like a premium that you pay, even though quality of the good may not be that.
So এনেকুৱা কথা থাকে so এতিয়া look so এনেকুৱা এটা কনটেক্সট আমি ক'ব পাৰো যে যেহেতু কনসাইন্সৰ ৰোল আছে ৰেশনালিটিৰ ৰোল আছে হা আৰু work and pay ৰিলেশনশ্বিপৰ ৰোল আছে so can any law make a person honest? No, a law cannot make a person honest if they don't have that level of moral development. And moral development of it's a long run process. Socialization proper our society growing in Indian society where corruption and all is so much corruption is a feudalism, maybe like patriarchy, hierarchy, so in a you are not taught to be economic. So how can you expect a person to be taking good economic decisions when he is in government? Those things doesn't happen. So amar etia financial management of we have many formal mechanisms, say CAG ase ebilake in a way it is trying to force a system where efficient utilization of funds can take place, but still we see corruption. Etia in last government it brought in certain very good legislations like GST, IBC, Insolvency and Bankruptcy Code. In a way, it's a manifestation of, you can say, good economics and good politics also. FRBM bully ekhon ekta ছিল আগতে 2003 তে আহিছিল FRBM Act. So that is about economy. That is about prudence in financial management. The government or fiscal deficit বহুত বেছি হৈ যাব নালাগে. FRBM or Act or উদ্দেশ্যটো কি যাতে fiscal discipline থাকে government. So that is a good thing. So ebilak ase to ensure ebilake ki ensure kore to ensure that public fund utilization is rational. But still me to paper pai thaku RTI ebilak society thokar sotteo we see this. So etu khetrot ami kobo paru je the problem is eta moi likhisu batro. So now we can categorization of problem in financial expenditure management. Prothom to legal, it's a legal problem. Jibilak laws ase, jibilak institutions ase, they have their own limitation. CAG, it is like a post-mortem. What CAG audit kore ki kore? Post-mortem kore. Ei bosoror khorosor post-mortem hoite 3 bosor man pisothe pabo. There is a time lag. So actually impact to limited hoy jay auditor. So there is a time lag between the CAG audit and actual expenditure that happens. So its real impact will be like like it is a prescriptive only. The recommendatory head here say okay, pisole jate enuka type koribo. No doubt it has its effectiveness, but it would have been better had it been a real-time audit. Real-time audit to know it's a post-mortem. So that is a limitation. Similarly, laws, rules, limitations ase. Procedural limitation ase. Because the process is very much time-taking. Even if you want to take legal action against anybody who has done anything or who has misused, and we know how difficult it is to prove it. Kimman dinole legal process choli thake. Third problem with financial management is moral. Moral kyo moral hoy? Because it is related to the societal moral standards. Because see, socialization amar jitu type of hoy tat ami prudent utilization of fund nihikue hiku jano poisar prudent utilization ami na ghorot hiku na schoolot hiku ebilak to amar bishoye nohoy no lora socialization or ta ami to ki hiki asu kunubai waste korile kunubai garit koise kunubai mane AC to logai pelai hui ase bole goromot thakiba para nai kobai furibole goise kintu jar ghort goise tar AC nai so garite hui ase AC logai pelai henuko dekha pam ami socialization. So ebilak manhue pisot jodi goi pelai government position ot thake hioti ki fund utilization proper koribo rationality nahe, wisdom nahe, the way we socialize. So it's a moral problem, moral societal problem.
Then ethical problem, ethical মানে কি আমি ক'ব পাৰো যে বস্তুটো ethical in terms of the organization, যে organizational ethics যেটো মানে professional ethics কথা কওঁ, work culture কথা কওঁ. So had there been a legacy of probity, had there been a legacy of integrity, things would have been like, if you are inducted into a service and that service has a legacy of integrity, তাতে আপুনি ভালকে ethically কাম কৰাৰ কাৰণে সুবিধাজনক হ'ব. But আপোনালোকৰ কি হ'ব সিচুৱেশনটো, আপোনালোকে এনেকুৱা এটা ইনষ্টিটিউচনত সোমাব য'ত institutionalized corruption থাকে, যে there is a culture of ignoring or not giving importance to probity. Rather, there will be a culture of institutionalized corruption. So, what will happen? Corruption can be like, you are not coming to office on time. Even a form of corruption, So, it becomes a challenge. So, ultimately, broadly, these are the problems in expenditure management. Expenditure management of challenges of it. Now, basically, how can we improve the aspect to how can we improve the efficient utilization of fund? So efficient utilization, ekhini monot rakhibo ami individual corruption kotha koa nai, ami general system to kotha koi asu je amar jetu public fund management system ase hetur weakness or kotha koi asu, hetur challenges or kotha koi asu. So hetur solution hisabe ami obviously we will have to think in terms of bringing legal, institutional and procedural reforms. So formal interventions in terms of say CAG, social audit, participation of people, financial management reforms, GST, IBC, ebilakedi ami anibo paru jitu we are trying to do it. Second, most importantly, it is about moral consciousness. It is about conscience. So if we work on development of scientific temper, rationality, obviously through socialization, which is a long drawn process, but we have to work on this. We have to imbibe the Kantian absolute commands. We have to develop people with strong moral autonomy, so that it is a duty. It becomes a duty upon you that you utilize the resources economically, and it starts from your family itself. See, bostuto just bostuto enekwa type ki koribo lage je money may be yours, but resources is of society. Amar enekwa type je mur paisa ase moi tel pudisu ki are paisa to he tumar, tel to tumar nohoy, tel to gote it belongs to the society, na. So you have to behave responsible consumption eta to SDG hoy, no. Responsible consumption to kuntu number SDG hoy? 7. Nohoy. Responsible consumption and production kiman number ase? 7 hoy jano. Isor hoy niki 13 14 no 9 10 11 enokwa manor hoy niki 11 12 man hobo niki. Production kundu hoy মানে চাও 12 sir, এই 9 to clean energy asile, 7 number to clean energy asile. So etu ami eta value inculcate korar kothai, society the resources is limited and there is huge demand. Delhi is a water crisis hoy ase. On the other hand, konobai jodi bole swimming pool khatori ase, it's such a unethical and immoral thing to do. Etu moi apolog eta kotha koisil jetu wastage of resources of ক্ষেত্ৰত ৰতন টাটা এটা ইনস্টেন্স শেয়াৰ কৰিছিল জাৰ্মান ৰেষ্টুৰেণ্ট এখনত. এতিয়া আমাৰ যেটো টেন্ডেন্সি এক প্লেট চাউমিন সব 10টা 12টা আইটেম, তো তেতিয়া ওয়েটাৰজনে ক'লে যে যিখিনি আপুনি খাব পাৰে সেইখিনিয়ে অৰ্ডাৰ দিওঁ। সেইটো কিয়? তাত সেইটো কালচাৰ আছে, তাতে সেইটো ছচিয়েলাইজেশ্যন হৈছে যে ইউ হেভ টু বি প্ৰুডেন্টলি ইউজিং ইউৰ
prudent use of your resources, হয় না? আমাৰ যে সঁচাকে ল'ৰা ছোৱালীক আমি মানে পংগু কৰি জন্ম দিম, মানে ফিজিকেলি হেণ্ডিকেপ নহ'লে মেণ্টেলি হেণ্ডিকেপ কৰিয়ে ডাঙৰ কৰোঁ। না সিহঁতি পইচাৰ কথা শিকে, না ফেমিলিৰ কথা শিকে, না ৰিলেশ্যনশ্বিপৰ কথা শিকে, না বোলে ফিজিকেল এইবিলাকৰ হৰমনেল চেঞ্জেছ বিলাকৰ কথা শিকে। আমি এৰি দিওঁ ন সেইবিলাক, পইচাৰ কথাও বেলেগৰ পৰা গম পাব, এইবিলাক কথাও বেলেগৰ পৰা গম পাব, ফেমিলিৰ কথাও বেলেগৰ পৰা গম পাব। মানে ইটছ এ মিৰাকেল ডেট, মানে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যে এটা মানে গতত লাগি যায় যে কিছুমান ধৰণৰ। আৰু এটা কথা হয় যে এইবিলাক ষ্ট্ৰিক্টলি ডাইৰেক্টলি ইনষ্ট্ৰাকচনেল নহয় যে মই যেনেকে দা ৱে অফ লাইফ আই এম লিভিং দেট শুড বি এন এক্সাম্পলাৰ এনাফ ফৰ মাই চাইল্ড টু ফলো অৰ টু লাৰ্ণ দোজ থিংছ, সেইটো কথা হয়। কিন্তু দেৰ শুড বি এন এফৰ্ট টুৱাৰ্ডছ ইট, মানে ইউ শুড বিহেভ ৰেছপনচিবলি উইথ ইউৰ জুনিয়ৰ্ছ so that they understand these values through you. মই সঁচাই কৈছো মোৰ ল'ৰাটোক মই দুটা হেবিট কৰিলে মানে মই বহুত হেপী হওঁ। এটাটো হৈছে কিতাপ পঢ়া যদি হেবিটটো হয়, আৰু এটা খেলাটো আহি যায় ন সি। কাৰণ মেক্সিমাম টাইম যদি মানুহে এই দুটা কাম কৰি থাকে ন, মানে ইউ চিম্পলি ডোন্ট হেভ টাইম ফৰ বুলশ্বিট। আমাৰ আজিকালি পুৰা মানে বেডমিণ্টন খেলাত পুৰা বেছি, ডেইলি 2 ঘণ্টা বেডমিণ্টন খেলা। সেইটো কাৰণে তাৰ পিছবেলাটো সি আহি ভাগৰো লাগে, শুৱে। খেলা ধূলাটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট, বহুত মানে ফাল্টু কামবিলাক নাইকিয়া হৈ যায়, মেণ্টেল গ্ৰথটো চাইল্ডহুড অবেচিটি হৈ গৈছেতো, মানে নেখেলি ল'ৰা ছোৱালীবোৰ। সেইটোতো মেণ্টেল যিখিনি চেলেঞ্জেছ থাকে ন, নেখেলি পেলাই কৰিব কি, মোবাইল চাব বা বেলেগ কিবা ফাল্টু কৰি থাকিব। তাতকে সেইটো এটা কম্পিটিটিভ হেৰিয়ত দেখিলে, বণ্ডিঙো শিকিলে। মইহে দুখ পালো এনে, মই তাৰ লগত বেডমিণ্টন খেলি মোচোকা খাই ভৰি মই এতিয়া মানে বিশেষ হেৰি কৰিব পৰা নাই, এংকলৰ ওচৰত খাইছো, মানে এক্সৰে কৰিব লগা হোৱা নাই বাৰু। So now comes to corruption. So এইটো ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীৰ এই কোটটো দি ষ্টাৰ্ট কৰিম, এইটো মুখস্থ কৰি ল'ব, বহুত ধুনীয়া কোট হয়। Corruption is not an ordinary crime, it snatches the rights of the poor, it begets many other crimes. Corruption is the biggest obstacle in the path of justice and democracy. এই কোডটো আপোনালোকে ইন্ট্ৰডাকশ্যনত দিব পাৰে, কনক্লুজনত দিব পাৰে, ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত দিবই, পেপাৰখনত দিবলৈ ক'ৰবাত স্কোপ পাবই, ইণ্টিগ্ৰিটিৰ কথা আহিলে কিবা আহিলে এইবিলাক ইউজ কৰিব। So what are the challenges of corruption? Challenges of corruption বুলি ক'লে আমি বুজিম যে what are the conditions which sustains corruption? মানে why we are not able to make a dent in spite of all the legal external checks বা moral এইবিলাকো আমি কৰিছো, but still আমি Indiaত, more specifically Indiaত, what are the challenges that we face? Very important. Prothom reason why we are not able to put a dent on corruption is that the prevailing moral and ethical standards of Indian society.
See, if there is good moral standards, then that will automatically discourage corruption. And so the moral standards are weak, then steps taken to tackle corruption will be less effective. So this is a observation on Indian society. Say Indian society moral and ethical standards is not up to the mark, wherein you have a strong discouragement of corruption. I mean, we have multiple examples to show. Dowry পৰা আৰম্ভ কৰি private education পৰা আৰম্ভ কৰি health পৰা আৰম্ভ কৰি everywhere we see we put a disproportionate incentive on financial status, and that encourages unethical practice in financial accumulation. Second challenge with respect to Indian society is that resourcelessness, actually. Resourcefulness of state and society, it is actually about the lack of it. IMF বিভিন্ন studied etu kotha koise যে মানে developed country bilakot corruption কম থকা country to নাই. Always you see corruption is in one form or the other, it is there in all societies, but still zot resources are not limited. Where you have resources, there you see that there is a lesser pressure on people to go corrupt. Whereas if the society has scarce resources, then there is high level of pressure for corruption. India, with like a developing country, it has a huge demand supply gap. So there is a high incidence of corruption. Etu kotha to ARC 2 koisile de that because of the demand supply gap in India, there is a huge incidence of or high incidence of corruption. So resourcefulness is a factor. Third factor that can be attributed is the institutional capacity to tackle corruption. So amar jikhini institutional capacity, when we talk about CVC, CBI, Lokpal, ebilakor they are functioning, their autonomy, that is not up to the mark so that they can tackle corruption. So their effectiveness is a reason why we face corruption challenges. Then fourth reason is that society doesn't have a strong resolve to tackle corruption. So because of the nature of Indian society, which is divided on caste, reason, religion, language, this makes it a a society where a collective voice against corruption is difficult to come. I mean, India against corruption was IAC. India against corruption movement was the last big movement that we saw as a collective voice against corruption or rejection of corruption. But that was just an exception. Generally, we see that was India against corruption was a political movement. It was not a social movement against corruption. It was a political movement to, you can say, bring a new political shift in Indian politics. Like creation of Aam Aadmi Party. So সেইটো যদি সঁচাকে মিনিংফুল আছিল তেতিয়াহ'লে সেইটো সাস্টেইন হ'ব লাগিছিল ন, সেইটো বহুত জায়গাত ইট শুড হেভ বিন ৰিজেক্টেড। বাট আমাৰ ইয়াত কথাটো এনেকুৱা হৈছে মানুহে কৰাপশ্যন নকৰে বিকজ এইটো কাৰণে নকৰে, বিকজ যোনে নকৰে অপৰচুনিটি নাপায় কাৰণে নকৰে, সেনেকুৱাহে আমি দেখা পোৱা আছে। চ' কালেক্টিভ ৰিজল্ভ ইজ লেছ। দেন উই কেন সে another challenge with respect to why আচ্ছা ইয়াতে আমি এটা কথা কৈছো যে because India is a divided country, so ইয়াতে কি হয় যেতিয়া আমাৰ ৰিসোৰ্স ডিস্ট্ৰিবিউশন হয় বা কোনোবা এটা গ্ৰুপ আগত বাঢ়িছে বা somebody is gaining, so আমাৰ টেন্ডেন্সিটো কি এটো নহয় যে ওকে ই বাঢ়িছে আমিও ভাল হম, but other group is considered as a threat, rival বা competition হিচাপে হেৰি নহয়, competition হৈ নাথাকে, it's more like a threat. So you demand as
মানে শিডিউল কাস্ট স্ট্যাটাস এইবিলাক ৰিজাৰ্ভেশ্যন স্ট্যাটাস এই টাইপৰ বস্তুহে মানে আমাৰ মানে ইণ্ডিয়ান ছচাইটিৰ ইণ্টাৰনেল ডিভিজনছ বিলাকে এটা কালেক্টিভ ভইচ আনাত ৰখায় আৰু তাৰ লগতে বিকজ অফ দ্য ডিভিজনছ that we see in Indian society, so it tends to create more, every group is more threatened by the other. So কোনোবা এটা গ্ৰুপ আগবাঢ়িছে বা কোনোবা এটা গ্ৰুপত কিবা এটা হৈছে, এতিয়া আমি ভাবিম যে নাই এইটো আমি কম্পিট কৰাৰ কথা নহয়, এইটো লাইক let us do more corruption than them. তেনেকুৱা এটা টেন্ডেন্সি থাকে। And fifth reason why it is a challenge is the quality of governance, quality of democracy, which is based on, because India, again, the divisions create power equation. It I mean coalition politics or etu akko dekha pam je mane government e hok, business e hok, so there is a kind of relation that sustains the power. So this results in creation of an elite class in politics as well as in business, of the same category. They have an access, and they have an access to maintain their status quo. The same status of society rule kori asa tolot jekhini manu ase, they are not impacted, or there is a glass ceiling for them. So that is again the challenge. The quality of governance and democracy does not encourage devolution of power. There is concentration of power. Power equation of society is such that it is concentrated in the upper strata of business as well as politics. So it is resulting into creation of nexus. It is resulting into creation of corruption, criminalization, crony capitalism. So that is one of the, you cannot dent it, na. Eta store মানুহে গুটেখিনি কৰিছে না, এতিয়া পাল্টু দামে ইফালে যাব সিফালে যাব, হয় না? পাল্টু দাম ক'ত যায় এতিয়া এইটোৰ ওপৰতে কথা। আমেৰিকাৰ ক্ৰিকেট টিমতো এটা নীতিশ কুমাৰ আছে, USA। সেইদিনাখন কোনে কমেণ্ট কৰিছিল, খেলৰ আগত কৈছিল বেলেগ নাথাকিলেও টিমত ইটো থাকিবই। বেলেগ প্লেয়াৰ নাথাকিলে ইটো থাকিবই। তো আমি ক'ব পাৰো এইবিলাক ফেক্টৰছ। আৰু এটা ফেক্টৰ আছে টেকনলজিকেল এডভান্স। তো যিবিলাক ছচাইটিত টেকনলজি ইমান এডভান্স নহয়, য'ত ইনোভেশ্যন ইমান নাথাকে, তাতে we see tendency of corruption is also more. So এইবিলাক prevailing condition checks the the necessary resolve to tackle corruption. So আমাৰ ইয়াতে মানুহৰ পাৰসেপশনটো কেনেকুৱা হয়? What is the people's perception about corruption? People have contradictory views. আমি যদি এটা স্টেটমেন্ট ক'ব লাগে, people have contradictory views. কিছুমানে কয় যে yes, everyone is corrupt. কিছুমানে ক'ব যে it is difficult to tackle corruption. বা কিছুমানে ক'ব যে politicians are corrupt. But কিন্তু কোনেও এইটো প্ৰশ্নৰ উত্তৰ বা সেইটো কেতিয়াও চিন্তা নকৰে যে what is your role in tackling corruption? আমি কম ই কৰাপ্ট, সি কৰাপ্ট, corruption থাকিবই। So there is no collective voice about corruption. Discussion নহয় এটোৰ ওপৰত, objective discussion নহয় corruption ওপৰত. It's like a very subjective and vague and hazy phenomena. যদিও আমাৰ এনেকুৱা লাগে যে আমি সবেই corruption ওপৰত expert হয়। আমাৰ ইণ্ডিয়াত আপুনি যিকোনো জেগালৈ যাওক, corruption ওপৰত আপুনি যদি টপিকটো ওলাই, everybody will have a voice. Everybody will be comfortable that they know enough of corruption. But the truth is that they know nothing actually. So আমি corruption যদি define কৰিব লাগে in terms of civil services, এতিয়া হলে this is the definition. যে in the context of civil services, corruption is misuse of power. And what type of misuse? The misuse that results into loss of government, both in tangible terms as well as intangible terms. Intangible হয়তো ধৰক আপুনি ডেডিকে গৈছে বা আপুনি কাবাক ফেভাৰ কৰিছে, ফাইনেন্সিয়েল অকল লছৰ কথাই নহয় অকল। So corruption is both tangible as well as intangible. আপুনি কিবা বেনিফিট সিক কৰিছে কাবাৰ পৰা। So giving favor, general what are the
manifestations of corruption in government. These are the manifestations. Manifestation key form of giving favor, seeking favor, taking bribe, of course. Yeah, give and take, tuita, collusive. There is something called collusive and coercive. Collusive mane ami collusion, we are hand in glove with somebody. And coercive mane ekdom mane forcefully kabak korise. But both are equally wrong. Both are wrong. But etu kotha bhul je corruption 1 টকা মানে কোনোবাই সাপোজ জাস্ট 1 টকা কৰিলে বা 50 টকা কৰিলে বা 100 টকা কৰিলে হি তাৰ ক্রাইম টু একবাৰ কৰাপ্ট মানে অলৱেজ কৰাপ্ট হেতুকা টাইপ কথা নাই আৰু কোনোবা মানে চাব আপোনালোকে যে যিখিনি কৰাপ্ট মানুহ থাকে ন অফিচত ইহঁতৰ এটা টেন্ডেন্সি থাকে যে নতুন মানুহ এটাকো অকনমান মানে টেষ্ট কৰাই দিও যাতে তাৰো মৰেল ইন্টিগ্ৰিটিটো ব্ৰেক হৈ যায় তাৰো ৰেজিস্টেন্সটো ব্ৰেক হৈ যায় বা কি কোৱেশ্চন কৰিব নোৱাৰা হৈছে কিন্তু হেতুটো বহুত স্কেল আছে মানে কিছুমান যেটা একদম হাই লেভেলৰ হেৰি আছে ন প্ৰপোৰ্শনৰ কথাটো তাতো আছে he should be punished or he should be reprimanded more মানে এতিয়া মোৰ বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে কৈছে অফিচ বিলাকত এই যে 3rd grade 3 পোৱা ল'ৰা ছোৱালী বিলাক আছে মই যাৰ লগত ইন্টাৰেক্ট কৰো কিন্তু অফিচ বিলাকত মানে য'ত যায় বিকজ অফ দা মানে work culture there যে which মানে ইনষ্টিটিউশনালাইজ কৰাপশন থাকেতো বহুত অফিচ বিলাকত সাৰ্কেল অফিচ বিলাকত সো সিহঁতৰ মানে এনেকুৱা টাইপ এটা পৰিবেশ পাই যে য'ত নেকি সিহঁতক মানে এনেকে দেখাই যে চা মানে this is a foregone conclusion that you have to take life, this is my share, it is your share মানে যাতে হিউ যাতে টেষ্ট কৰি পেলাই মানে কাইন্ড অফ মানে সিহঁতৰো মৰেল গিল্টটো নাইকিয়া হয় আৰু তাকো মানে ভালনাৰেবল কৰি দিয়ে মানে so এইবিলাক মানে these are the this is the ground reality. So corruption actually শব্দটো corruptus শব্দৰ পৰা আহিছে corruptus গ্ৰীক শব্দ হয় অৰ্থটো হৈছে destruction আৰু ethics টো আমি জানো ethikos মানে habit so we can say that corruption has become a habit and ethics has been destroyed that is the reality of so is it a new phenomena no corruption is not a new phenomena it has been as old as human society in fact Kautilya in Arthashastra he categorized corruption in 40 terms তেৱে কৈছিল যে you cannot expect the fish to be in water and not মানে you cannot make out when the fish drinks water বা মানুহৰ মুখত মৌত হ'ব আৰু মৌ টেষ্ট নকৰিব এটো পসিবল নহয় bureaucrator কাৰণে কৈছিল because bureaucracy is so much exposed to public fund so it is difficult not to it is difficult to check আৰু কটিলে হিউম্যান টেম্পারমেন্টৰ কথা কৈছিল হিউম্যান নেচাৰৰ কথাও কৈছিল মানুহৰ হিউম্যান নেচাৰ তেওঁ কৈছিল হিউম্যান হ্যাভ হৰ্স টেম্পারমেন্ট মানে কি আনস্টেবল টেম্পারমেন্ট মানে এতিয়া অলপ এনেকুৱা অলপ পিছত অলপ এনেকুৱা so that is why it is difficult for মানে according to him এটো আমি on historical background গৈছো যে you have to appreciate this problem that এটো আমি আজি modern society problem নহয় it has been something since long but that should not dampen or weaken our resolve to tackle it because we know the consequence of corruption কহিলে আমি গম পাম যে কিয় corruption tackle কৰাটো বহুত দৰকাৰী check maximum possible check কৰিব লগ so আমি কেনেকুৱা strategy use কৰো obviously ethics in administration কথা কওঁ good economic system দুইটা বস্তু ইম্পৰ্টেন্ট যে resourcefulness আমি ইকোনমিক গ্ৰোথৰ কথা কেলে কওঁ it is very essential যে আমি গ্ৰো কৰিব লাগে we need capital আমি কেনেকে ইউজ কৰিছো এটো পিছৰ কথা আমি বহুত এটো পিছৰ মানে কেটো নেসেসারি কথা আমি ওয়েস্টেজ কৰিব নালাগে বা এবিলাক ক্লাইমেট চেঞ্জ বা এবিলাক irresponsible consumption কৰিব নালাগে but resource generation capital generation is a good thing any already আমি কৈছো ন ARC টোও কৈছে যে any resourceful society will have less tendency or less pressure to go corrupt so he দুইটা জায়গাত কাম কৰিব লাগে আমি ethical administration কথাও কাম কৰিব লাগে আৰু resourcefulnessৰ ক্ষেত্ৰতো কাম কৰিব লাগে এবিলাক মানে grand strategy বুলি ক'লে broad strategy বুলি ক'লে এটো যে আপোনাক যদি কোনে যে
মানে ইন্টাৰভিউ সুধিলে পইণ্ট ব্লেংক হাউ ডু ইউ থিংক কৰাপশ্যন কেন বি টেকেল তেতিয়া আপুনি এই দুটা by introducing ethics or promoting ethics in administration as well as improving the resourcefulness of society দুইটা কথা ক'লে গোটেইখিনি কথাই সোমাইছে তেতিয়া ARC2 মেজৰ কজ অফ কৰাপশ্যন কৈছিলে যে এটাটো হৈছিলে যে এইটো এটা পাষ্ট লেগেচি হয় পাষ্ট লেগেচি মানে কলোনিয়েল লেগেচি বুলি কয় আমাৰ আপোনালোকে যদি হিষ্ট্ৰী পঢ়িছে গম পাব যেতিয়া হেৰি চলিছিলে বেংগলত যেতিয়া ৰবাৰ্ট ক্লাইভ আফটাৰ 1764 there was this কি আছিলে কি বুলি কয় সেইটো ফেজটো ডুৱেল ৰোল নে কি কয় ডুৱেল গভৰ্ণমেণ্ট 1764 বা 1773 লৈকে যে সেইটো ফেজটো কি আছিল লাচি আৰু বক্সাৰৰ পিছত যেতিয়া বেংগলত যেতিয়া কি চিষ্টেম আছিলে পাহৰিছো 1773 লৈকে যিটো বিৰাট কৰাপশ্যন ফেজ এটা চলিছিল ন ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী ডায়াৰ্কি ইন বেংগল ডায়াৰ্কি নহয় কি আছিলে ডুৱেল চিষ্টেম অফ গভৰ্ণমেণ্ট হৈছে ডুৱেল চিষ্টেম আছিল ন চব মানে ৰেছপন্সিবিলিটি নাছিল কিন্তু পাৱাৰ আছিলে চ' সেইটো সময়তে মানে যে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে কৰাপশ্যন কৰিব মানে পুৰা কেনেকে কৰিব পাৰি ডাষ্টাকৰ মিছ ইউজ কৰি ট্ৰেড পাছৰ মিছ ইউজ কৰি প্ৰাইভেট ৱেলথ একিউমুলেশ্যন চ' মানে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন কৰাপশ্যন কৰাটো এইটো ইট হেজ এ কলনিয়েল লেগেচি টু ARC2 কৈছে ইট হেজ এ কলনিয়েল পাষ্ট Second reason why we see corruption is centralized administration. যেতিয়া power concentrated হ'ব তেতিয়া it is easier to do corruption. যিমান concentration of power হ'ব corruption will be easier because you know where to give the money for your license for your মানে যিটো benefit ল'ব বিচাৰো corruption কি মই এটা factory খুলিব বিচাৰিছো তাতে মই কিছুমান norms ভংগ কৰিম এই norms খিনি সেইটো যাতে ignore কৰিব লাগে I give some money to some central somebody some bureaucrat that is the way corruption happens then third reason ethics ARC2 says the limited role of a organized sector amar yet hardly 10% 90% is unorganized so যেটো আমি resource or কথা কম largely resource is in a unorganized sector বস্তুবিলাক মানে unorganized হিচাপে মানে shadow economy হিচাপে থাকে so that leads to corruption ঠিক আছে বুজি পাইছে so these are the এটো হয় তাৰপিছত আমি এটো ইভলিউশন এটা কৰাপশ্যনৰ ইভলিউশনৰ কথা কওঁ প্ৰথম কৰাপশ্যনটো হৈছিলে এটো 1960s নহয় প্ৰথম কৰাপশ্যন এক্সপ'জ হৈছিল 1948 তে জিপ স্কেম এটা হৈছিল 70s ত আমি দেখো ইলেক্ট্ৰল কৰাপশ্যন হয় 80s লে বফোৰ্স আহে 90s ত পোষ্ট লিবাৰেলাইজেশ্যন এৰা অফ নেক্সাস ক্ৰিমিনেলাইজেশ্যন 14 ত এতিয়া আমি কমিছে বুলি কওঁ আৰু অফিচিয়ালি কিন্তু you all know PNB স্কেম কিবা কিবি স্কেম তো আছে is equal get into PNB scam provident fund scam এতিয়া what are the challenges of corruption আমি গম পালো যে ইন্ডিয়াত corruption কিয় what conditions sustains what factors sustains corruption directly যদি আমি causes হলে যাম তেতিয়া হলে causes বিলাক আমি we can distinguish it in terms of the social economic political administrative and moral okay so social challenge যেটো হয় already যিখিনি আমাৰ socio cultural factors say Indian society এটা moral rejection নাই corruption এটো মানে এনেকে কলে মানে বস্তুটো precise আৰু articulate হ'ব when you talk about the causes of corruption প্ৰথম reason is the socio cultural fact the Indian society doesn't have a strong moral sense of rejection so amar yate the socio cultural practices that we do
লাইক সে আমাৰ বিয়াৰ নামত আমি যিমান খৰচ কৰি দিম হা কিবা বোলে কোনোবাই কিবা ক'লে কিবা কোনোবাই চোৱালে কিবা পূজা কৰিব লাগে কিবা কৰিব লাগে লাখ লাখ টকা খৰচ কৰি দিয়ে মানুহে চ' এইবিলাকে কি কৰে আল্টিমেটলি দিছ practices in a way encourages you can say a tendency to ignore that পইচা ক'ৰ পৰা আহিছে বাদ দিয়ক পইচা লাগে আমাৰ চিষ্টেমটো চলাই ৰাখিবলৈ so corruption is tolerated so when corruption is not only tolerated but becomes a status symbol people strive towards it to gain respect actually the MN Srinivas বুলি এজন sociologist আছিল আপোনাৰ sociology আছিল নেকি কবাৰ নাই sociology MN Srinivasa কৈছিল যে সংস্কৃতাইজেশনৰ কথা কৈছিল সংস্কৃতাইজেশন মানে কি যে যেতিয়া লোৱাৰ কাষ্ট মানুহে হায়াৰ কাষ্টৰ প্ৰেক্টিসেছ বিলাক কপি কৰিবলৈ চাই জাস্ট টু গেইন সোশিয়াল একসেপ্টেন্স অৰ নিজৰ পজিশনটো ইমপ্ৰুভ কৰিবলৈ এটো সংস্কৃতাইজেশন হয় সো এটো ক্ষেত্ৰত তেওঁ কৈছিল যে কৰাপচনৰো সংস্কৃতাইজেশন হৈছে যে প্ৰথমতে যিখিনি মানুহ সমৃদ্ধ আছিল কোনবিলাক যিবিলাক আপাৰ কাষ্ট আছিল সেইবিলাক আছিল তো আপাৰ কাষ্টৰ বিহেভিয়াৰ বিলাকো কপি কৰিবলৈ গ'ল মানে কাইন্ড অফ কৰাপচন পাৰ্কুলেটেড টু লোৱাৰ সেকশনস হৈছে দেখা পাব আমাৰ ইয়াতে আজিকালি এইবিলাক নহয় অকমান হেতু টেন্ডেন্সি কমিছে মানে বাহিৰা পইচা কিমান হেতু বহুত মানে openly and proudly কৈছিল মানুহবিলাকে ছোৱালী বিয়া চিয়াৰ সময়ত বা ল'ৰা চৰা ঠিক হৈছে বাহিৰা পইচা দৰমহা বাহিৰা পইচা আছে আজিকালি অকল লাজ পায় এইবিলাক কথা ক'বলৈ আজি পা 20 বছৰ আগলৈকে এইবিলাক বস্তু openly কৈছিল বাহিৰা পইচা বহুত আপোনালোকে পাইছে না এইবিলাক নাই পোৱা শুনিছো আমি সৰু থাকোতে সৰু মানে কি অকণ বুজি পাওঁ তেতিয়া কাৰণ কি কথাবিলাক এতিয়া ৰিফ্লেক্ট কৰি ভাবো যে কথাবিলাক এনেকুৱা আছিলে মানে এতিয়া কথাটো জাস্ট শুনিহে ৰেকৰ্ডিংহে হৈ আছিল So এতিয়া বস্তুবিলাক এনেকুৱা হয় যে মানুহে মানে you will not try to work but you will try to earn tendency to এটো ন আমি কাম কৰিব নিবিচাৰো আমি ইনকাম কৰিব বিচাৰো কাম নালাগে ইনকাম লাগে we want to earn so হেতু ইনসেন্টিভ হলে তেতিয়াতো you compromise your work না your target will be like earning at all cost তাৰপিছত economic reasons for corruption obviously the concentration of resource concentration hole crony capitalism hobo aru as a whole there will be stagnation of economy rich becoming more richer and poor becoming more poorer employment opportunities will come down is economic concentration that is the economic reason for corruption the structure of the economy if it is not diversified if it is not encouraging small scale industries if it is not encouraging small businesses then it will definitely lead to corruption or it will encourage corruption at that level মানে ধনী বিলাকে আৰু ধনী হৈ থাকিলে they will try to corrupt the decision makers there's a political malpractice আমি এটা ইলেকশনৰ সময় দেখিলো electoral malpractices populist policies previous এবিলাক দি পেলাই so policy level corruption যিবিলাক হয় কিবা procurement ক্ষেত্ৰত হল কিবা বোলে environment policy ignore কৰি পেলাই কাবাক দি দিলে policy and criminal nexus এবিলাক হয় in fact TN session যে আছিল আমাৰ ইলেকশন কমিশনাৰ তেওঁ কৈছিল যে black money in election is the most important cause of corruption ইলেকশনৰ সময়ত যেটো আপোনালোকে ক্লিয়াৰলি লিখিব যে TN session the former chief election commissioner said that black money in election is the most important cause of corruption যদি political reason for corruption of কথা আহে পাছত এটো কথা উল্লেখ কৰিব এটো হয় এটো মানে RTA দেখিব নিবিচাৰে money is a resource to intoxicate people to influence people there is rampant distribution of money in election you break all the moral standards so etu kane mane okol legal means ote nohar hetu kane hetu ebar board khetot expose gol kisase okol paisa khetot jodi holden daw tetia to BJP iman kom sit pabon lagise they had all the resources but it is a good thing it's a very healthy sign for democracy that yes at least the people have wisdom you cannot
fool the people forever. Huh? So corruption cannot be tackled by legal or institutional means unless and until the political, social, economic aspects are taken care of. Huh? It depends on, societal moral development as a whole, societal consciousness, societal moral standards are depend. Acha, ইয়াৰ উপৰিও পলিটিকেলৰ উপৰিও আমি we can say that there are moral and administrative and legal reasons. Just as ARC mentioned, there is a legacy of colonial past. Legacy of colonial past লগত আমি centralized administrationৰ কথাটো ক'ব পাৰো because আমি history পঢ়িলে গম পাওঁ উইলিয়াম বেন্টিংকৰ সময়ৰ পৰাটো centralized administration হৈ আছে ন পুৰা প্ৰথমতে 1773 অকমান centralization হ'ল এই গভৰ্ণমেণ্ট এখন কি আছিল ৰেগুলেটিং এক্ট তাৰপিছত লাহে লাহে আকৌ অকমান মাদ্ৰাজ প্ৰেসিডেন্সি বম্বে প্ৰেসিডেন্সি they had certain degree of power then তাৰপিছত আকৌ বেন্টিংকৰ সময়ত আকৌ কনসেন্ট্ৰেট হৈ গ'ল তো যিমান কনসেন্ট্ৰেশন হ'ব কিমান কৰাপশন এনকাৰেজ concentration of power is directly proportional to corruption. তাৰপিছত administrative challenge এইটো হয় যে the laws are very complex, so complexity of law creates loopholes to encourage corruptions. তাৰপিছত nexus between politicians, criminals, business, media, bureaucracy, এইবিলাকে কৰে institutional integrity যিবিলাক challenges এইবিলাকো এটা হয় administrative challenge institutional integrity তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো moral attitudinal বা psychological problem যেখিনি corruption এটো এটা একদম বেসিক আমাৰ individual levelত যদি আমি চাওঁ যে human nature মানুহৰ নেচাৰটো কেনেকুৱা horse temperament বুলি কৈছিলে হেৰি কোনে কৈছিল horse temperament বুলি মই কৈছিল কোনে কৈছিল horse temperament বুলি Yes. So human nature is in an utilitarian age. The human nature is self-interest driven, very unstable. So that that creates the breeding ground for corruption. Socialization, moral development is less. Your moral strength is low. Your ability to withstand challenges is low. So এইবিলাকৰ কাৰণে আমাৰ basic nature, limitations of socialization, limited moral development, less strength to withstand challenges. What is the result? এইবিলাকৰ কাৰণে যে people having the perception that corruption is everywhere, everybody is corrupt. If you are not corrupt, it is because you don't have opportunity. এই টাইপৰ কথাবিলাক কিয় আহিছে? Because of the fundamental problem that we have as individuals. Our basic nature, basic socialization, lack of moral development. এইবিলাকৰ কাৰণে আমি ultimately এনেকুৱা টাইপ এটা perception দিও বা আমাৰ perception এটো ডেভেলপ হৈছে যে corruption সবই কৰে মই যদি কৰা নাই মই সুবিধা পোৱা নাই মই যেটো ভাল পাই হেতু কোনি বিৰাট ভাল নিজৰ যেটো belief নিজৰ যেটো প্ৰিন্সিপল হেতুৰ লগত সিং কৰি কোনা ফৰাপ মানুহ এটাই বেলেগ এটাই যদি হেনুকুৱা টাইপ জাস্টিফিকেশন টা দিয়ে হেতু বৰ ভাল acceptability পাব না comfort factor টো থাকে so আমি যদি corruption হসাকে ট্যাকল কৰিব লাগে you have to tackle it in all fronts all aspects you have to tackle. ঠিক আছে এইবিলাকে লিখিছো মই Mother of all reforms actually electoral reforms. TNC electoral reforms of the question hai. It is apnaloke ek kotha likhibo je electoral reforms is mother of all reforms. Atake important reform to ensure that free and fair election hobo lage free and fair election or karone hobole karone the role of money and muscle power hetu hobo lage. In this regard, TNC and former CEC said that black money in election is the single most important cause of corruption in India. And if type ke answer bilak heri kobo lagib. Acha consequence of khetot jodi jao what are the consequences of corruption? Prothom kotha hoise it leads it leads to structural stagnation of the society. Development or benefit to soboke equally na jay. It will be concentrated in some corner. So that is the first problem. The benefits of development will get cornered by someone. Second reason is that society will not grow to its potential. So
because you are not growing, your resources are not allocated properly. Corruption হয় মানে কি? Resource allocation will be problematic. আমি প্ৰথমতে পঢ়িছিলো মনত আছে নাই যে গভৰ্ণমেণ্টৰ মেইন কাম এইকেইটা, অবজেক্টিভ এইকেইটা, ফাণ্ড আছে, সেইখিনি ইউজ কৰি পেলাই প্ৰব্লেমছ খিনি সলভ কৰিব লাগে। কিন্তু সেই প্ৰব্লেমছ খিনি সলভ নহব যদি এই ৰিচোৰ্চেছ খিনি প্ৰপাৰলি ইউজ নহয়। তো সেইটো হ'ব। চ' আমি এতিয়া আমাৰ পভাৰ্টি, বেকৱাৰ্ডনেছ এতিয়াও এইবিলাক চেলেঞ্জ ন, মেলনিউট্ৰিশ্যন এইবিলাক এতিয়াও চেলেঞ্জ। ইনফেক্ট চি ৰংগৰাজন, ফৰ্মাৰ chief economic advisor, former RBI governor, he said that due to corruption, India grows 2% less. এতিয়া হয়তো ফিগাৰটো বেছি হাইও হ'ব পাৰে, এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট ষ্টেটছ। চি ৰংগৰাজন said that due to corruption, India grows 2% less. Third reason, when there is corruption, it results into a vicious cycle এটা create, which is difficult to break. এইটো গানাৰ মিডল বুলি এজন sociologist আছিলে, তেওঁ এছিয়ান ড্ৰামা বুলি এখন কিতাপত তেওঁ এইটো কথা লিখিছিল যে যেতিয়া কৰাপশ্যন হয়, কৰাপশ্যন হলে কি হয়? কৰাপশ্যন কিয় হয়? বিকজ ষ্টেট ইজ not able to implement its laws properly, or you can say inefficiency in governance is corruption না। corruption মানে কি? গভৰ্ণমেণ্টে নিজৰ কাম কৰা নাই, তাৰ মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ এবিলিটি টু ইম্পোজ ইটস law becomes less, তাৰ মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ পাৱাৰটো কমি যায়, তাৰ মানে you become a soft state. ইণ্ডিয়াক soft state বুলি কৈছিল গানাৰ মিডলে। কিন্তু একচুৱেলি আইআৰতো আমি এইটো আইডিয়া ইউজ কৰো, কিছুমানে মানে কয় যে ইজ ইণ্ডিয়া এ সফট ষ্টেট, তাতে সেইটো আইডিয়াটো বেচিকেলি সেই গুণৰ মিডলৰ কিতাপখনৰ পৰা আহিছিল, এছিয়ান ড্ৰামা বুলি। বিকজ অফ দ্য ভিচিয়াছ চাইকেল অফ কৰাপশ্যন, ইট ৰিজাল্টছ ইন টু লেক অফ ষ্টেট কেপাচিটি, ষ্টেটৰ কেপাচিটিটো লেছ হৈ যায়, ষ্টেটছ কেপাচিটি টু ডু ইটছ ৱৰ্ক। হা, আপোনাৰ বেচিক ফাউণ্ডেশ্যনতে যদি আপুনি কৰাপশ্যন থাকে, তেতিয়াহ'লে আপুনি নিজৰ কাম কেনেকে কৰিব ভালকৈ, যদি আপোনাৰ মই ষ্টেট বুলি ধৰো গোটেই আছে হ'ল। দেন মানে তাৰ কনচিকুৱেন্সে হয় যে পোৰ গভৰ্ণেন্স হ'ব ন। মানে পোৰ গভৰ্ণেন্স মানে কি? গুড গভৰ্ণেন্স মানে কি? when whatever policies you are formulating, it is implemented in the ground as it is, or to the maximum level it is implemented. Transparency, accountability এইবিলাক এনচিঅ'ৰ কৰি। কিন্তু যেতিয়া কৰাপশ্যন থাকিব, then that will result into poor governance. আমি 4টা কণ্ডিশ্যন কৈছিলোৱে ন পোৰ গভৰ্ণেন্সৰ। গুড গভৰ্ণেন্সৰ কথা মানে আমি নহয়, ৱৰ্ল্ড বেংকে কৈছিলে। চ' তাতে সেইবিলাক কথাও আছে ন, ৰুল অফ ল, ৰুল বাই ল যেতিয়া হ'ব, there will be মানে নন ডেমক্ৰেটিক এইবিলাক। ত' এইবিলাক বস্তু আমি এইবিলাক দেখা পাওঁ ন, ৰাছিয়া চাছিয়া এইবিলাকত দেখা পাওঁ। চ' ইয়াৰ ফলত যিখন সমাজ হ'ব, য'ত নেকি মানে society where truth is compromised, so that society will be less happy, less content. So ultimately your individual suffers, society suffers. So that is why you can say it has not only economic implication, it has also various social, psychological, political implications as well. ঠিক আছে? আচ্ছা, ইয়াৰ লগতে আমি আৰু কেইটামান মানে consequences চাম। Just give me 1 minute.
আচ্ছা আৰু কিছুমান challenges চাওঁ আমি what are the poor consequences that can emerge মানে because of corruption বিশেষকৈ আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ নিচিনা ইমাৰ্জিং কান্ট্ৰিজৰ কাৰণে what are the challenges so if we observe this we will find that the first consequence is high price for low quality eto emerging economies economy or basically economy karone ki bilak challenges moi enokwa question ta ahibo pare je what are the challenges of corruption for the economy ha এতিয়া আপোনালোকে প্ৰথম কথাটো ক'ব যে it will result in high price for low quality কেনেকে এটো এটা ফ্লো চাৰ্টত মই বুজাই দিছো যেতিয়া কৰাপশন থাকিব কৰাপশন হলে কি হ'ব ইকোনমিত মনোপলি ক্ৰিয়েট হ'ব অলিগোপলি ক্ৰিয়েট হ'ব অলিগোপলি মানে কি what is oligopoly যেতিয়া তিনটা চাৰিটা মান বিজনেসে এটা সেক্টৰ ডমিনেট কৰে হেতুকে অলিগোপলি কয় ন few big sellers yes so এনেকুৱা যেতিয়া হয় তেতিয়া কি কৰিব তেওঁলোকে মাৰ্কেটটো ম্যানিপুলেট কৰিব so মাৰ্কেট ম্যানিপুলেট কৰিলে কি হ'ব prices will be high but because তেওঁলোকে ম্যানিপুলেশন মনোপলিৰ কাৰণে তেওঁলোকে পইচা হৈছে কৰাপশন গভৰ্নমেন্টক পইচা হৈছে দিছে বা বিউৰোক্ৰেটছক দিছে বা পলিসি মেকাৰক দিছে তো কাৰণে মনোপলি ক্ৰিয়েট হৈছে বা নেচাৰেল কিছুমান জায়গাত নেচাৰেল মনোপলি থাকে যেনেকৈ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সেক্টৰ বিজত হেৰি কষ্ট বহুত বেছি সাংক কষ্ট বা ইনভেষ্টমেন্ট কষ্ট বহুত বেছি কিন্তু বহুত সেক্টৰ দেখা পাওঁ যে আমি বিশেষকে মানে ধৰক কিছুমান সেক্টৰ মানে গম পাই যে এটো মনোপলিটো হ'ব লাগিছিল হৈ গৈছে সিমেন্ট ইন্ডাস্ট্ৰি there is a monopoly among আমাৰ হেৰিয়ৰ সফট ড্ৰিংক ইন্ডাস্ট্ৰি monopolies so what is it resulting into high price low quality মানে they don't have the incentive to increase quality because they are the only seller so that is how they manipulate it as a hetu obviously eta তেওঁলোকৰ কষ্ট যেটো গৈছে কৰাপশনত হেতু ৰিকভাৰ কৰিবলৈ ultimately পাব্লিকৰ পাই লব ন so that is how they do our telecom industry internet industry everything is like that na it's a monopoly so it will result in high price low quality যেটো আমাৰ economy data একদম unhealthy বস্তু এডাম স্মিথে economy to কেতু কাৰণে to encourage কৰা নাছিল এডাম স্মিথৰ যেটো idea of economy the free economy মানে কি it is based on the idea of competition হ'ব লাগে everybody should have the equal chance to grow but আমি তো ইয়াত competition দেখা না পাও ন ইয়াত তো আমি kind of মানে monopoly দেখা পাও so that is kind of মানে মার্কেট ফেইলিয়ারে হয় হেতু কাৰণে আমি গুটে ফ্ৰী মার্কেট কৰি দিব নোৱাৰো ফ্ৰী মার্কেট কৰি দিলেও মানে মানে এইবিলাক যাতে যোন অলৰেডি এডভান্টেজেস পজিশনত আছে যদি কি কৰে ইহতি জাস্ট নিজৰ ওয়েলথ ম্যানেজমেন্ট হে কৰি থাকে এটা কিবা ক্ৰিয়েটিভ বা কিবা মানে ভ্যালু এডিশন কৰে নেকি নিজৰ মাথা কিবা আৰু বেলেগ কামত একো এনেকুৱা নকৰে জাস্ট মানে এটা আম্বানি হৰৰ নিচিনা বা এটা হাই নেটৱৰ্ক মানুহ এটা কি কৰে জাস্ট ওয়েলথ ম্যানেজ কৰে এটো বা হেতু পইচা আনা হেনুৱা টাইপ কৰে but it is no qualitative improvement to একো নহয় ন কাম so it results into this so obviously high price or there is embedded illegal cost of corrupt transactions থাকিব ইয়াত এটা এক্সাম্পল আমি দিব পাৰো ৰিয়েল এস্টেট সেক্টৰ আমাৰ যে মাটি কিমান দাম কিয় বাঢ়ে ফ্ল্যাট স্লেটত বা এইবিলাকত কিয় দাম বাঢ়ে because তাতে you pay bribe for licenses you know you tend to cut corners and that creates the artificially high housing market prices so this is one impact of corruption ঠিক আছে দুই নম্বৰটো হৈছে there will be inefficient allocation of resources so আমি রিসোর্স যেতিয়া গভর্নমেন্টে রিসোর্স দিব লাগে গভর্নমেন্টৰ এটা মুখ্য কাম মেইন কাম রিডিস্ট্রিবিউশন বা এলোকেশন অফ রিসোর্সেস ইন সোসাইটি এটো গভর্নমেন্টে কৰে ইনফ্যাক্ট এই বেসিসতে বহুত পলিটিক্যাল সায়েন্টিস্টে স্টেট অফ ডিফাইনও কৰে যে স্টেট ইজ দ্য আল্টিমেট ইনস্টিটিউশন অফ রিডিস্ট্রিবিউশন both resources as well as punishment as well as rewards মানে rewards punishment দুইটা ডিস্ট্রিবিউট কৰে স্টেট এতিয়া যেতিয়া আমাৰ corruption হয় এটা কি হয় it results in illegal tender process okay resource allocation er karone best practice is tendering হয় না proper tendering hobo lage government er karone criteria to ki hobo lage efficiency mane best combination is price minimum price maximum quality that should be the criteria but hoy ki kickbacks er kotha শুনিছে না আপোনালোকে I have heard about kickbacks বিভিন্ন corruption এইবিলাকৰ এক্সপোজ হয় কোনবা কোম্পানীয়ে কিকব্যাক দিছিল এটা হেই হেৰিয়ৰ ক্ষেত্ৰত হৈছে ন কেজৰিৱালৰ ক্ষেত্ৰত লিকাৰ এটো স্ক্যাম তো সো ইলিগেল টেন্ডাৰ হয় বা
যিয়ে নহওক এইবিলাকতো আমি ডাইৰেক্টলি কাকো এট্ৰিবিউট নকৰিলো কোনোবা এটা স্কেম হৈছে নে নাই, বাট ষ্টিল উই কেন সি কি এইটো ফৰ্মতেতো কৰাপশ্যন বিলাক হয় ন, যে ৰিচোৰ্চ এলোকেশ্যন কৰিব লাগিলে এইটো ৰেছপন্সিবিলিটি ইজ উইথ ষ্টেট, বাট টেণ্ডাৰ প্ৰচেছ ইজ ভিচিয়েটেড এণ্ড ইট ৰিজাল্টছ ইন ইলিগেল টেণ্ডাৰ কিকবেক্স। এনে মানে এদিনাখন মই হেৰিয়ত কৈছিলো মনত আছে নে আপোনালোকক, কিহত ইণ্টিগ্ৰিটিৰ ক্ষেত্ৰত কৈছিলো, CMA নাগালেণ্ডৰ CMA কৈছিলে Chief Secretary tender process to regulate, but he didn't do it. So it depends on the integrity of the person taking decision. It need not be like, you don't have a choice at all times. Actually, you should have the moral courage, moral ability to withstand challenges like that. So যেতিয়া illegal এইবিলাক kickback standards এইবিলাক থাকে, তেতিয়া it will result into what? Obviously, খৰচ, excessive expenditure। আমাৰ 2G scam কি আছিলে? এইটোৱে আছিলে 2G scamত যিটো পইচা ষ্টেটে পাব লাগিছিল সিমানখিনি পোৱা নাছিল, বা ৰিকভাৰ হোৱা নাছিল, বা খৰচ বেছি হৈছিল, ইনকাম was less বা expenditure more, so it will result, তাৰ consequence কি হ'ব? প্ৰজেক্ট কমপ্লিট নহয়। আমি যে দেখো জেগা আমাৰ বিভিন্ন জেগাত গ'লে দেখো ন, আধা আধা বনাই থোৱা ঘৰ, আধা আধা বনাই থোৱা দলং, এইবিলাক কি? Substandard project, no? So it shows that is the manifestation of corruption only, na? So because public procurement is 20 to 22% of GDP, so that area is most vulnerable to fraud by corruption due to the large size of financial flows involved. So hetu karone public resource management or sector government should be extra careful, because especially in emerging market economies, allocation of resources is a major factor. Tate jodi tender process to vitiate hoy jay, then it results into problems. Third reason corruption or you can say that consequence is concentration of wealth, inequality, because corruption monopoly hole small businesses will go down and it will result in inequality in society. Side number, there will be low stimulus for innovation. Etu ki tar mane je jetia ekhon society corruption is prevalent, so tate mane enforcement of law will not be very strong. So in such a society, if you are creating any new things, then your innovation will not be protected. High chances are that your innovation will be copied and the perpetrator will be able to get away. So protection of patents are not there. So it disencourages innovation. So in a society, ami ki dekha pao? Import of technology. Technology ami import koro. Within the society, we don't create enough of technology. We do not incentivize technology, innovation. Innovation and incentivize koribole hole, we need to protect innovation. We need to ensure that law is properly enforced to secure innovation. But then shadow economy, corruption jetia hoy, shadow economy mane okol mane illegal money nohoy de, black money aru illegal money duita bostu beleg hobo pare. Black money, doctor eta income to black money hoy, but it may not be a crime, money from crime. But unreported money is black money. Unreported economy is black economy or shadow economy, not at all. Unreported, both it can be proceeds of crime also, it can be like your regular income that you are hiding. So amar general tendency ki unorganized sector, small businesses. So because of the corruption involved, there is a tendency to avoid registration of business, avoid taxation. After etu hoy jay because you don't feel the moral responsibility to come into the process, but at the same time etu hoy jay the process itself is a punishment, na? So you tend to avoid taxation. After consequence to it, the labor rights get curtailed in terms of saying provident fund, protected, working conditions are bad. So this is one of the consequences of corruption. Then when there is high corruption, then foreign investment will be low, foreign trade will be low, because the foreign investor will be looking for a competitive business environment. Doing এই যে আমাৰ বিভিন্ন অর্গানাইজেশনে যে উলিয়ায় corruption perception index, transparency and international, এটা কেলে উলিয়ায়?
জানে না আপোনালোকে এইবিলাক সিহঁতে ৰিচাৰ্চ কৰি ডাটা চাটা বিলাক উলিয়াই এইবিলাক ফৰ দিছ বিগ বিজনেছেছ বিগ ইনভেষ্টাৰ্ছৰ কাৰণে উলিয়াই সেইবিলাক ডাটা লৈ পেলাই সিহঁতে নিজৰ ইনভেষ্টমেণ্ট ডিচিশ্যনছ বিলাক লয় ত' দে টেক মানে গুড এমাউণ্ট অফ ফিজ ফ্ৰম দেম কাণ্ট্ৰি বিলাকৰ ৰেটিং চেটিং কৰে যে এটা প্ৰপাৰ মেথডলজি তেনেকুৱা নহয় যে ৰেণ্ডম কৰিব আৰু হেৰি কৰিব যিবিলাক ট্ৰান্সপাৰেঞ্চি ইণ্টাৰনেশ্যনেল বা যিবিলাক ৰেপুটেড যিবিলাক আছে সিহঁতৰ এটা প্ৰপাৰ মেকানিজম আছে এণ্ড দে জেনাৰেট ৰেভিনিউ আউট অফ দোজ ফাণ্ডিং এনেই জাষ্ট সেইটোৰ কাৰণে নকৰেতো পাব্লিক ৰিচোৰ্চ এটা জেনাৰেট কৰিছে মানুহে ভাল পাব এইটো বুলি নহয় that is used by investors তাৰপিছত most importantly when corruption is there your human capital is low কেনেকে যেতিয়া recruitment processত বা functioningত there is poor quality of human resource so as a health doctors are not good your health system will not be good your like whatever mechanisms you're using like procurement এইবিলাকত affected হ'ব গভৰ্নেন্সৰ ক্ষেত্ৰত দেখিছো যদি কৰাপশন কৰি পেলাই মানুহ চাকৰি সোমাইছে তেতিয়াহ'লে সেইকেইটা মানুহ গভৰ্নেন্স কি চলাব So in totality we can say that the entire society is affected by inefficient allocation of resources the presence of shadow economy low quality education and healthcare it lowers the living standard of people ultimately as a whole the living standard of people comes down corruption is one of the major reason why we see India যিবিলাক problem আমি দেখা পাওঁ আৰু একদম আটাইতকৈ ফাণ্ডামেণ্টেল ইস্যুটো হৈছে যে এলোকেশ্যন অফ ৰিচোৰ্চেছ সেইটো প্ৰপাৰলি নহয় সেইটো কৰাপশ্যন হৈ গ'লে মানে গোটেই চাৰ্ভিচ ডেলিভাৰী এভৰিথিং গেটছ ইম্পেক্টেড গভৰ্ণমেণ্ট এক্সপেণ্ডিচাৰ নিডছ টু বি চেক এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে এতিয়া বহুত কিছুমান নতুন চেঞ্জ আনিছে এতিয়া আমাৰ যিটো এক্সপেণ্ডিচাৰ মেনেজমেণ্টৰ কাৰণে আমি এতিয়া পাব্লিক ফাণ্ড মেনেজমেণ্ট চিষ্টেম PFMS আনিছে এইবিলাক আমি এতিয়া পঢ়িম এইটো সেইটোৰ বিষয়ে What are the steps taken by government to tackle corruption? So, anti-corruption institutions, যিখিনি আমাৰ মেজৰ মানে institutional mechanism, CBC আছে, CBS, লোকপাল আছে, লোকায়ুক্ত আছে, এইবিলাকতো আছে। তাৰ উপৰি conduct rules আছে, হয় না 1968-65 অল ইণ্ডিয়া conduct rules, state governmentৰো এনেকে আপোনালোকৰ ACS-ৰ কাৰণে conduct rules থাকে। তাৰ পৰা political corruption নহ'বলৈ ধৰক anti-defection law, তাৰপৰা free and fair electionৰ কাৰণে representation of people's act, ইকনমিৰ ক্ষেত্ৰত ধৰক LPG ৰিফৰ্মছ কৰিছো হা গভৰ্নেন্সত প্ৰবিটি ইন্টিগ্ৰিটি বহাবলৈ কি কৰিছো RTI আনিছো সিটিজেন চাৰ্টাৰ আনিছো সোশিয়েল অডিট আনিছো গভৰ্নেন্স আনিছো ডাইৰেক্ট বেনিফিট ট্ৰান্সফাৰ আমি ডাইৰেক্টলি আমি এইটোতো মোদীয়ে কৈছিলে যে 100 টকাৰ 100 টকা সৰি 100 পইচাৰ 100 পইচাই যায় কিন্তু ৰাজীৱ গান্ধীয়ে কৈছিলে যে 100 পইচাৰ অকল 15 পইচাহে যায় তো সেইটো এগেইন টেকনলজি ইজ এ সলিউশন But these are obviously not enough. Other steps are also taken, like our 360-degree appraisal, digitization, ICT, these are important. But we should remember that it is about bringing in ethical change, moral change, and conscience to jolt. In fact, etu khetrot ami ডিমনিটাইজেশনৰ কথাটো ক'ব পাৰো because ডিমনিটাইজেশনৰ মানে অবজেক্টিভ সাকসেস হক নহক but the fact that it could shake the conscience of the people of India say black money is a issue হয় you just can't keep on hiding behind the shady things that you do no doubt effectively key real at least it succeeded in terms of making people it forced people to think twice মানুহৰ conscience to shake hol no অলপ হলো যে মানে কাইলে এনেকে আকৌ ডিমনিটাইজেশন টাইপ কিবা এটা কৰি দিলে মই ইমান ব্লেক মানি একিউমুলেট কৰিছো কি হ'ব বহুতটো গণ্ডগোল হৈ গৈছিল তো ক'ত কি কৰো মানুহে নিজৰ কাম কৰা মানুহৰ একাউণ্টত পইচা সময় হেৰি গৈছে সো মানে এতিয়াতো ইমান কমফৰ্টেবল হৈ পেলাই এইটো মানুহে ঘুষ খাব নোৱাৰে ন ইমান ব্লেক মানি ঘৰত ৰাখিব নোৱাৰে ইমান কেশ ৰাখিব নোৱাৰে আগতে ৰাখিছিল মানুহ এই যে কিছুমান মানুহ ধৰে এইবিলাক যে ৰাকেশ পাল বা আৰএচ খানক ধৰিছিলে NC হিলছৰ স্কেম চিষ্টেমত ধৰ ৱালৰ মানে ইটা দি ৱাল গাঠি থৈছিল পইচাৰ তাৰ ওপৰত ৱাল তো ইমান এইবিলাক ৰেম্পেণ্টটো কৰিব নোৱাৰে ন কাৰণ সেইবিলাকটো ইউজলেছ হৈ গ'ল ন সেনেকুৱা কিমান পইচা ইউজলেছ হৈ গ'ল চাগে আই হোপ সেইখিনি আকৌ আহি যোৱা নাই
So in this regard, you can say that the rationale behind demonetization was jolting the conscience of the people about their moral duty in economy, that they should pay tax. যেটো that paid হেৰি আছিল ন, মানে tax relief এটা scheme এটা বানিছিলে, black money যদি unreported money আছে সেইখিনি যদি obviously proceeds of crime নহব, but যদি বোলে ডক্টৰ এটা ইমানখিনি পইচা আছিল সেইটো দি পেলাই কিমান 50% tax দি সেইখিনি হোৱাইট কৰি দিব পাৰে। So সেইটো এটা kind of purification drive, ফেষ্টিভেল অফ ইণ্টিগ্ৰিটি বুলিও কৈছিলে। চ' এইবিলাক গভৰ্ণমেণ্টে ষ্টেপছ লৈছে। তাৰপিছত বিভিন্ন ধৰক এতিয়া নাজ থিয়ৰিৰ কথা কওঁ, আমি ইণ্টিগ্ৰিটি ফেক্টৰ কথা কওঁ, এনেকুৱা টাইপৰ ষ্টেপ কিছুমান গভৰ্ণমেণ্টে বিভিন্ন ষ্টেজত গভৰ্ণমেণ্ট ইজ এনকাৰেজিং নাজ থিয়ৰি, এনকাৰেজিং গুড বিহেভিয়াৰ, যে বিভিন্ন হেৰিয়ত মানে গিভ আপ কেম্পেইন, give it up campaign, এইবিলাকৰ থ্ৰুদি you are trying to create an ethical value system in people. Institutional corruption check কৰাৰ কাৰণে integrity factor কথা কওঁ। integrity fact আমি আগতে কথা পাতিছো, PPP project বিলাকত integrity fact sign হয়, যে public private partnerships private organizationৰ লগত গভৰ্ণমেণ্টে participate কৰে, তাত গভৰ্ণমেণ্টে kind of integrity fact আগতে sign কৰে, যাতে এই যিবিলাক kind of মানে হেৰি হ'ব পাৰে, স্কোপ থাকিব পাৰে, য'ত মানে you can the scope of corruption can emerge, সেইবিলাক বস্তু আগতে যাতে clearly distinguish হৈ থাকে। So these are certain steps. Then you can say ethics in governance, obviously ethics for all stakeholders বুলি যেতিয়া আমি কওঁ, that is a initiative to tackle corruption at all levels. তাৰপিছত public service boardৰ কথা কৈছো already, হয় না, মানে government is or ARC2 recommended adoption of public service board to হয়। তাৰপিছত dismantling of bottlenecks in society and economy so that resource generation, self-employment, entrepreneurship get more preference than merely job seeking and job security. আমাৰ এতিয়া মানুহে চাকৰি কিয় বিচাৰি থাকে? Because there are certain glass ceiling, certain limitations on people on earning, মানে যিটো concentration of wealth হয়, আমি কৈছো already, small business ৰ কাৰণে দিগদাৰ, হয় না। So এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত মানে যিটো monopolistic tendencies আছে এইবিলাক চেক কৰাৰ কাৰণে ইকনমিক বটলনেক্স বিলাক ৰিমুভ কৰিব লাগে। তাৰপিছত গভৰ্ণমেণ্ট চেক্টৰত ধৰক এইবিলাক স্কিমছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত এই মিছন কৰ্মসংস্থাপন এইবিলাকৰ কথা ক'ব পাৰো। তাৰপিছত ARC2 ৰেকমেণ্ড কৰিছিলে there should be an institution created to protect the honest, anti-corruption institutions আছে no doubt, but due to lack of protection of people who are willing to whistle blow about corruption, that creates a disincentive to tackle corruption. But at the most fundamental level, it is about inculcating the right value system. A right value system to ahibo keneke through socialization. You have to imbibe the necessary skills for the overall development of human personality. Aro etu khetrot amar former Chief Justice of India, CCE Remanna, he mentioned that education in India teaches utilitarian functions. It doesn't make people responsible, moral, and responsible. Hence, it should change. But value system should change in education. All I mean, the question, prudent use of resources. Ibla kotha hikaba lage na ki mane just mane amar education system to ki etu utilitarian type. Marks jiman pabo himan bhal. Etu mane accumulation e hikai no. So, ami etu pa kompa এটোৰ পৰা মানে ARC2 should be on principle of subsidiarity principle কথা কৈছে। Okay, ARC2 আৰু এটা কথা কৈছে যে corruption thrives in মানে secret corridors of power or where there is concentration of power. So ARC2 talks about the principle of subsidiarity. Subsidiarity principle to আমি যেতিয়া পঞ্চায়তৰ ৰাজ কৈছিল তাতে কৈছিল যে যেটো ডিসেন্ট্রালাইজেশন অৰ কথা, যে বেসিক প্রিন্সিপল অফ ডিসেন্ট্রালাইজেশন ইজ সাবসিডিয়ারিটি, মানে যেটো এটা বস্তু যদি তলৰ লেভেল এটাত হয় তাতে কৰিব লাগে, ওপৰে যাব লাগে। সে ফৰ এক্সাম্পল মোৰ ইয়াতে যিখিনি সিৱেজ মেনেজমেন্ট হেতুটো দিল্লী পা কন্ট্ৰোল কৰা কথা নাহে, হেতুটো ইয়াতে হ'ব লাগে, বাট হেতু যদি হেতুৰ ঠিকাদাৰ যদি দিল্লী পা কন্ট্ৰোল হয় বা গুৱাহাটী পা কন্ট্ৰোল হয়, বলে লখিমপুৰৰ ঠিকাদাৰ, হেতুটো ইট ইজ এনকাৰেজিং কৰাপশন না। সো there are systemic reforms required in terms of, say, dispersal of power to the bottommost level.
that governance is brought closer to the people so that people can actually participate in the process of governance. So that is like, ARC way suggested that thing. So concluding remark, broadly, corruption can be tackled by 3 pillars. So corruption আমি tackle কেনেকৈ কৰিব পাৰো? Government, business, society all have to play their responsible roles. Government, machineries আছে, law enforcement, everything, they have to balance so that they behave in an accountable manner. Checks and balances বিলাক properly maintain কৰিব লাগিব. Businesses, they have to encourage a culture of competition, fair practices rather than merely you can say jugar culture or just মানে গভৰ্ণমেণ্টৰ ক্ৰনিজ বা নেক্সাস ক্ৰিয়েট কৰি পেলাই নিজৰ ফেভাৰ লৈ পেলাই মানে মনোপলি ক্ৰিয়েট কৰা, এইটোৰ কালচাৰ হ'ব নালাগিব. Society and people, most importantly, because they are the most impacted. Corruption হলে কাৰ impact হয়? Society, common people, তেওঁলোকৰ living standard কমি যায়. So society and people cannot be just a passive observer. They have to exercise checks on the first 2 pillars. At the same time, they also have to, obviously, people also have to behave responsibly, but obviously, society has to encourage a good value system through education so that moral development, moral consciousness of the upcoming generations are such that it discourages corrupt practices. So actually, you need the collective resolve of society to tackle corruption rather than one institution or one law acting alone. It is a very gradual process. So that is how you can address the issues related to corruption. I think this should be enough. Legal aspects বিলাকটো আছে আমাৰ, আমিতো পঢ়িছো ট্ৰান্সপাৰেন্সি এইবিলাকত মানে যিখিনি আমাৰ ইনষ্টিটিউচনেল মেকানিজমছ আছে. আই হোপ ইউ নো দ্য লজ, মানে ল ইমপ্লিমেন্টেশ্যন এজেন্সিজ যিবিলাক আছে, IPC আছে, পুলিচ আছে, CBI, CVC এইবিলাক আছে. সেপাৰেটলি কি হয় এইবিলাক আপোনালোকে CBI, CVC টো আপোনালোকে লক্ষ্মীকান্ততো পঢ়িছে চাগে, যে বেসিক আইডিয়াটো কোনটো অৰ্গানাইজেশ্যনে কেনেকুৱা টাইপ কৰাপশন টেকেল কৰে. মানে ইনষ্টিটিউচনেল এসপেক্টস বিলাকটো আছে, কিন্তু এথিক্সত আমি এই ভ্যালু সিস্টেম এপ্ৰোচ টু আৰু the fact that how certain nexuses are continuing in society, what are the social background, economic background, political background of it, এই বস্তুখিনি এপ্ৰিচিয়েট কৰি এনসাৰটো লিখিব লাগিব. So that is it. That ends our theory portion. Although আমাৰ moral thinker পাৰ্টটো আছে, মহাত্মা গান্ধী, বিবেকানন্দ, এইখিনি, let me see. Actually সেই পোৰ্শনটোৰ পৰা আমি এনসাৰ লিখিব পাৰো. We can address it because sufficient আমাৰ information, philosophical বস্তুখিনি এইখিনিয়ে. তেওঁলোকে স্পেসিফিক কি কৈছিল হয়তো সেটো কোনছৰ পৰা আহিব পাৰে, কিন্তু হেতু আমি ইয়াৰ পৰা ইন্টাৰপ্ৰেট কৰি পেলাই লিখি দিব পাৰো, যিখিনি আমি অলৰেডি গুড ভ্যালু সিস্টেমৰ কথা কওঁ, যিখিনি ভ্যালু শিকিছো. আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট বস্তুখিনি ভ্যালু সিস্টেম খিনি আৰু ভ্যালুজ খিনি, এই বস্তুখিনিয়েটো থাকিব ন সবৰ তাতে. সো সেই হিচাপত মিলাই পেলাই কৰি দিব পাৰিলে. So are you comfortable with the theory topics? It is complete. এতিয়া আমি কেস স্টাডি কৰিম, তাৰপিছত কেস স্টাডি খিনি কৰি পেলাই বাকি বেলেগলে আপলোড কৰিম. বাট কৰাপশনটো পাৰিব চাগে ন? আই হোপ ইউ ক্যান হ্যান্ডেল ইট. এইটো হিচাপতে আহিব. যোৱাবাৰ পৰীক্ষাত কি আহিছিলে কৰাপশনৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহিছিল নে কিবা? আহিছিল স্যার, 15 মার্কসৰ আহিছিল কারাপশন. কি আহিছিলে? কি আহিছিল কোৱেশ্চনটো? What are the principal measures taken by government in recent years to bring transparency? Have this brought down corruption? Elucidate with examples. এইটো কোৱেশ্চন এটা কৰিব পাৰিব না? Question number 9.
ট্ৰান্সপাৰেন্সি ইমপ্ৰুভমেন্টৰ কাৰণে কোৱেশ্চন দেখা পাইছে না পল্লৱী অশোক আৰোহণ তো এইটো কোৱেশ্চনটো পাৰা যাব জানো এতিয়া What are the principal measures taken by government in recent years to bring transparency? এইটো কেনেকৈ ষ্টাৰ্ট কৰিম এনসাৰটো How will you start this? What is transparency by start কৰিম ন ট্ৰান্সপাৰেন্সিৰ কাৰেকশ্যন কি ৰ'ল আছে আৰু সেইকাৰণে কিয় গভৰ্ণমেণ্টে মানে কি কি আনিছে সেইটো লিখি দিম প্ৰথমতে ট্ৰান্সপাৰেন্সি কি হয় লিখিম তাৰপিছত আমি লিখিম যে why transparency is important for governance কানেকশ্যনটো লগাব লাগিব নহয় যে ট্ৰান্সপাৰেন্সি কিয় লাগে because transparency brings truth and truth is the foundation of governance তাৰপিছত আমি আহিম যে to ensure that government has brought in certain measures আমি লিষ্ট আউট কৰি দিলো RTI পৰা আৰম্ভ কৰি social audit RTI citizen charter এইবিলাক performer Paris probity sparrow solve 360 degree appraisal mission কৰ্মযোগী এইবিলাকটো ট্ৰান্সপাৰেন্সি কাৰণে আনিছে ন so have this brought down corruption তো তাতে আমি কলো what is corruption হা বা সেইটো এসপেক্টটো অকমান হাইলাইট কৰিলো ইমান দীঘলকে লিখিব নালাগে আমি স্কোপটোৰ এনসাৰটো বহলাব লাগিব যে corruption is a multifaceted problem wherein it cannot be only solved through laws so সেইটো ক্ষেত্ৰত no doubt these measures these legal and institutional measures has tried to put a dent on corruption but corruption is a it's a problem of multiple dimensions so আমি ইকোনমিৰ সিস্টেমত কলো যে লাইক ইউ নো ইকোনমিত যিখিনি এসপেক্টটো আছে যে কনসেন্ট্ৰেশন অফ ওয়েলথ কমাৰ কাৰণে যেটো আমি কৰিব লাগে বা আমাৰ সোশ্যালাইজেশনৰ যিখিনি কথা মৰেল সোশ্যাল ফেব্ৰিকৰ কথা সো মানে আমি কনক্লুজনত এই কথা কিনে যে কৰাপশন সলভ কৰিবলৈ হলে অকল ইনষ্টিটিউশনাল মেজাৰ নহয় business মানে ethics in governance promote কৰিব লাগিব আৰু হেতু কেতিয়া হ'ব যেতিয়া businesses society at large and government they work in unison they work in a holistic manner to tackle it at all levels starting from socialization till the institutional as well as মানে corporate governance level সবতে আমি tackle কৰিব লাগিব তেতিয়া গম পাইছে না কথাটো বুজি পাইছে না ইজি কোৱেশ্চন হয় যদি কনসেপ্ট বিলাক ক্লিয়াৰ হৈছে ন কৰাপশন কি হয় কিয় কৰাপশন অকল গভৰ্ণমেণ্ট ইনষ্টিটিউচনে এড্ৰেছ কৰিব নোৱাৰে বাকি বিশেষকৰ ষ্টেক হোল্ডাৰ ৰোলটো কি এথিক্স ইন গভৰ্ণেন্স কি হয় এই গোটেই কনসেপ্টখিনি ইন্টিগ্ৰেট কৰি আমি ধুনীয়াকৈ এনসাৰ লিখিব পাৰো বুজি পালে হয় স্যার আৰু এটা আহিছিল কাৰাপশনৰ 19 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আহিছে স্যাৰ 19 corruption is more of a social problem than a legal yes আমি পঢ়া বস্তুটো আহিছে সেটা আমি সেই স্পেক বিলাক সংস্কৃতাইজেশনৰ কথা কলো ওয়ার্ক পে রিলেশনৰ কথা কলো হা স্ট্রং রিজেকশন আমাৰ সোসাইটিৰ যিবিলাক ফ্ল উইদিন দা সোসাইটি উই সি দা ক্লিভেজেস ইন সোসাইটি দ্যাট ইউ নো ক্রিয়েটস a disincentive মানে collective voice create নকৰে society in light of the recent incidents of officials apprehended for taking bribes critically examine the above statement also explain the steps taken by government in recent years to reduce corruption do you think amendment to prevention of corruption act will help honest officials in a two important aspect আমি protecting the honest এই বস্তুটো important হয় yes it will definitely we need to encourage whistle blowing or encourage good behavior or encourage the honest এটো ARC to কেনেকে protecting the honest কথা কৈছিল in fact let me show you
158. You're protecting the honest আছে এইকেইটা ৰেকমেণ্ডেশ্যনছ এই ব্লু কেইটা ইম্পৰ্টেণ্ট হয় জানা ARC এই ব্লুত যেটো থাকে এইটো চেপ্টাৰটোত is the recommendations. Every allegation of corruption received through complaint or from sources cultivated by investigation against a person must be examined in depth. এইবিলাক বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এইটোৰ ওপৰতে কুৱেশ্যনটো আছিলে যে do you think amendment will help honest officials in discharging their duties? Yes. এইটো এমেণ্ডমেণ্ট কিতাপ কি হৈছে মই নাজানো এক্সেক্টলি মই সেইটো স্পেচিফিক নিউজ লৈ এৱেৰ নহয় বাট ইট উইল বি ইউজিং দিছ থিংছ অনলি এই ৰেকমেণ্ডেশ্যনছ খিনি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ARC টুৰ এথিক্স ইন গভৰ্নেন্সৰ এই ব্লু ৰেকমেণ্ডেশ্যন যিখিনি আছে প্ৰমোটিং কম্পিটিশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত অকণমান চাব পাৰে ঠিক আছে so try to incorporate these things but আমি foreign policy কৰিব লাগিব কিন্তু চাব লাগিব মই case study was let me see if I can also do it for you but স্যাৰ এইটো সামাৰি ডাইৰেক্ট পায়ে যায় ৰিকমেণ্ডেশ্যনৰ এইখিনিয়ে কপি কৰি বেলেগকে ধৰিছে কোনেও একো এফৰ্ট অ নিদিয়ে কপি পেষ্টে কৰে মেইন সোর্সটোৰ পৰাই চাব লাগে সেইটো অ'কে ছাৰ এটা আপুনি চিন্তা কৰক না ইয়াৰ পৰাই কপি কৰি পেলাই এখন বেচেও কিনিবলৈ পায় এইখিনি এইটো পঢ়ি পেলাব পাৰি ইমান ডাঙৰ ৰিপৰ্ট নহয় কাৰণ গোটেইকেইটা বস্তু নালাগে নহয় ইয়াত চেপ্টাৰ্ছ কোনবিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এতিয়া আপোনালোকৰ সময় নাই দিয়কচোন এনচাৰ লিখা প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগে কেছ ষ্টাডি লিখা প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগে বাট এইবিলাক এতিয়াতো বস্তু চেঞ্জ হৈছে প্ৰিভেনশ্যন অফ কৰাপশ্যন এক্ট আৰু লেটেষ্ট পজিশ্যনটো চাব লাগিব আমি ছ'চিয়েল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইনষ্টিটিউচনেল ফ্ৰেমৱৰ্ক এইবিলাক লোকপাল লোকায়ুক্ত এইবিলাক চিটিজেন্স এক্ট ফলছ ক্লেইমছ এক্ট এখন আছে systemic reforms, promoting competition, integrity pacts, promoting transparency. ইয়াৰ পৰাই মই বহুত বস্তু উঠাইছো পঢ়িছিলো মই হেৰি কৰা আছে এতিয়া বহুত দিন আকৌ চোৱা নাই চাব লাগিব পাহৰি যোৱা যায় ন এইবিলাক বস্তু এন্টি ডিফেকশ্যন ইম্পৰ্টেণ্ট হয় সদায় ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এন্টি ডিফেকশ্যন ঠিক আছে তেতিয়াহ'লে নেক্সট ক্লাছত আমি লগ হ'ম ফৰ দ্য কেছ ষ্টাডিজ পাৰ্ট অফ ইট অ'কে অ'কে ছাৰ থেংক ইউ থেংক ইউ ছাৰ